Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le aso. O lea ua toe 2 minute ta le itula e 5, 5 i le afiafi ia i matou i Kalifonia. Ae i ai le talitonuga e le mafai lava ona se le agaga faatalofa ma le agaga faafetai, faafetai i le Atua ua taitai mai lo outou soifua ia ma sou foi nei ola i le aso lona 18 o le masina. O lo o i ai pea le agaga maualuga ma le faafetai i le Atua ona o lo o faapea lava ona tulituliloaina lou soifua ma lou ola e lana tausiga agalelei, ioe, ma lona alofa e tulitulimatai ai lou soifua ma lou ola i aso taitasi ia o le soifuaga nei. Aua ana leai le mafutaina o e le Atua o lou soifua ma lou ola, ia ailoga o tatou penei. E pau le mea lea, o le agaga lea ma le agaga faafetai Samoa e avatu ma tuuina atu ai pea le agaga faafetai, ia e le aunoa, aua pe a fua lava i lou soifua ma lou ola, ioe, e pule le tagata ma lana e agai i ai le ola i aso taitasi o le vaiaso. Ioe, ia, ae e le o mafai lava ona tuulafoaiina le laugatasia, ioe, o le tapue pea e lo tatou Matai Sili, e lo tatou Atua, ia, o le soifua i ina, a o le ola i lenei itulagi. Ia, o le aso tofi lenei, manatu o lena ua agai tatou i Samoa ma nisi atunuu o le lalolagi, o lea ua outou aulia ma le manuia ia le faaiuina o le vaiaso, faaiuga o le vaiaso, ia po o le vaega fou taua o le weekend, malolo mai feau ma galuega. Foi na, ia tasi o le mea o lea ua pei e tumau e tutusa tatou ma Niu Sila ma Ausetalia ma le Malo Tutoatasi i le vaitaimi ma le vaitau o tuuaga o aoga. Lea ua pei o le vaiaso ea lea na tea nei na vevesi ai lava Samoa. Lea foi ua ou te vaavaai atu lava e i ai nisi o lo o feagai ma faauuga, faauuga mai totonu o kolisi, o high school, o universities. Lea ua ou vaavaai atu ua i ai nisi o lo o agai mai luga o upega tafailagi ia latou faauuga o alo ma fanau, ia e le gata mai kolisi maualuluga i Samoa, ia o aoga faafaifeau. Ioe, lea ua tatou molimauina uma lava ia faauuga a le kolisi faafaifeau i Malua, kolisi faafaifeau i Piula, ia ma isi la aoga tau foliga faapena. Ia, o atu uma ia ma ituaiga aoga o laugatogi. Ia e pei e faalemanino tele i inei le faaaogaina o le upu na o le laugatogi, o le faauuga e laugatasia mai ai lava le tamaitiiti faatoa tuua lona aiga e alu i le fale i le aoga, seia paia lava ia le university level. E pei pau lena o le upu e faaaoga e i inei i lenei Malo o le faauuga, o le vaitau o faauuga. E seasea faaaogaina le upu lea o le laugatogi. Ae pei o le mea na vevesi ai le tatou, aemaise le Malo Tutoatasi o Niu Sila, o Australia, o le vaitau o laugatogi. Ia, e i ai la le talitonuga o lea ua feagai ia fanau aoga i nā itulagi ia ma tulaga o malologa mai aoaoga. Peitai, o i inei lava latou, ia o lea faatoa vevela, o lea ua pei o lea faatoa aoga totonu ia le term o le aoga, i tulaga o le aoga ua faatoa uma le tausaga aoga i inei i le masina o Me Iuni o le tausaga fou. E uma i ai ma fesuiai ai vasega, a faapea sa i le vasega 9, ia o Iuni la e te mei i le vasega 10. Tatou i le Malo Tutoatasi, Niu Sila ma Australia, pei o le taimi lenei lea ua agai i tuaga umi, ia ma faasolo atu loa i ae mai i le amataga o le tausaga, ia ma amata ai loa le vasega fou, ia pei la e tau eseese ai foi la systems a le taupulega a Peretania, ia ma Malo tele i le Malo nei o Amerika. Ia, e i ai la le talitonuga Samoa o lea foi ua tau tulituli atu, toe a o taeao, ia na taua foi lea i matou i inei ua oo mai ia le le faaiuga o le vaiaso po o le weekend feagai ma galuega, malolo ai ia, ae pei lava le vaitau lenei o Samoa, a pei o ua weekend faasoloatoa mai lava le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. Tailo i ai nei ona po i nei aso ma le suiga, ae o lea ou te talanoa atu au ia in 10, 20 years ago. Pei faapena, pei e oo loa i le masina o Tesema e weekend faasolo. E le galo ia te au le nuu lea o Faga. Faga le i Savaii. Lea amata atu i Siufaga, o Luua, o ai isi pitonuu o le Ioe, aua foi la na ou oo i ai le mea na ala ai ona ou oo atu i ai i ina. Ioe, ae vaai la foi i le vaitau lenei i lea vaega o ina lea e faipule mai ai si toeaina o Tea Peato. Se taimi foi, ia, ona tatou talanoa lea i le ogaoga o mea o taua ai le igoa o sia foi toeaina. O le afioga i le alii, ioe, lena, o Siufaga, o Luua, o ai foi isi pitonuu o Faga? Pitonuu o Faga, Faga lava ia, o Malae, o ai? Salimu, ioe. Ia, o Siufaga, Luua, Salimu, Malae, ia se i pai atu i Sasaai, Sasaai la lea e i ai si toeaina o ai foi, o Tea Peato, pei o ina lea e tulai mai ai i le Faasaleleaga numera 4. E fai la lau tala i le Fasiai le manatu. O Faga e oneone paepae ia le nuu, sami uta. E ta te faalogo foi la i tala, e le lelei fanua galue o gauta o gautaala o afioaga nei, ona e tau faapena, e tau i ai lava e le pei e laolao toafa tuafale, ia tuafale o nuu ia. Ae vaai foi la e paepae ma le oneone, ai ua tau tele se taimi o le. A o le uiga o lau tala o le vaitaimi o le Kerisimasi, afai o pitonuu ia o Siufaga, Salimu, Luua, o ai le isi? Malae, ioe, fa pitonuu. Ae vaai foi la i pitonuu ia e fa, ou te talitonu e le o toe faia i le taimi lenei, a o aso na about 20 years ago, 10, 20, 25 years ago, na ou oo ai la i le nuu lea, ma ou vaavaai ai foi i mo le latou tu ma aga i le vaitaimi o le Kerisimasi. E amata mai ai le vaiaso muamua e fai le mea e tau o laau Kerisimasi. Ia e latou te avatua ai mo mea vaitaimi foi ia o i ai faili string bands a le tatou atunuu. I ai ia le tiamaa, o le matulua. E matuai avatu lava e nuu ia i le masina atoa. Ioe, e fai ai e tātā i le po e te vaai i ai o tafaoga sole. Ou te ofo au i le mafai le le malie o tafafao a tagata o lea itumalo i le vaitau lenei o le Kerisimasi ma le tausaga fou. O laau Kerisimasi la, o latou fua nei, ia mo mea o pusaapa foi lele, pusaapa masi, pisupo tolu pauna, o pei o mea faapena. Ioe, ia o masi, o mea uma faapena. E tautau afi o le laau tele pe e tā atoa mai se laau foi lele fai ma laau Kerisimasi. Ia ona noanoa ai loa lea lea o prices nei, ia ma o faiga siva sole. Mo ia lau tala sole. Ia, e enjoy ia e tagata a. E gasolo uma atu la i ai le matou itumalo. Matou lea faasolo atu i Safotulafai, o matou o Lalomalava. Pei e o foi lele i ai e se i vaavaai, aua o lea ua o atu ai ia le fauula, o le tiamaa, o le punialavaa. ia o le a foi, o le maatulua. O le mea la lena e ala ai ona o i ai tagata e matamata ai i laau kerisimasi ia a le nuu lea o Faga i Savaii. Ou te le o iloa po o tupu pea na mea i lenei taimi. Ia, ou te iloa ua, ioe, ua le o toe i ai ia ituaiga faiga faapena. Ia, ai ua manino ma malamalama sole. Te fai atu e ese ituaiga mea sole. E te tafao mai ai le taeao e tau i le afiafi. Ioe, fai faiga siva. Ia, o aisiga, o mea faapena. O nuu ia o Uluaga, o Faga, ma le afioaga lea o Saanapu. Ioe, pei o nuu na, e foi taimi na ou fai kerisimasi ai na ma o ai ma si ou tei o lona o lona aiga tinā i Saanapu. Sa ma fai kerisimasi, o tu foi ia ma aga a le afioaga lea o Saanapu. Back in the day, I have no idea po o le a le ituaiga how it looks like nowadays. But o aso ia lea ou te talanoa atu ai, e te tei a le umi lava na tea atu le isi aisiga, mea e faalogo atu pao mai le isi aisiga, pao mai le selo, o ai le e malie la. E ka ka le aisiga e tolu lava pe se vai mea e leai ma se isi o le aiga o magi atu i fafo. Te atu ua mei atu i luma fale o le isi aiga. I le vaitau lenei, e uma lava le kerisimasi, ua uma le tausaga fou, ua matua le tausaga fou. A le fai lava le mea lea. E fai, o sele, e le galo ia te ita, le vaitau o le kerisimasi. A o faafogafoga mai foi la ni tagata o afioaga nei, latou te molimauina lau tala le fai atu. E le sese lau tala le fai atu. O Faga i Savaii ma Saanapu i Upolu. Te le iloa i isi nuu, ae pau na o nuu na ou molimauina le vaitau o le o ou laitiiti ai. Ioe. Na ou fai kerisimasi ai ma fai tausaga fou i Saanapu, a o lea ou te aoga i le tulaga lua a le matou nuu. Te laitiiti e le i oo masalo po o le taimi lena o le 13, 12 ou tausaga. Na ou molimauina ai la mea ia i le vaitau lenei o Faga, na ou oo ai i Faga i lou 30, I mean 28, se taimi faapena. Ia, i le taimi faatoa mafuta ai foi ma le tina o tamaiti. Ia pei o i ina na o i ai e vaga ma tafafao ai. O ta molimauina sole, ou te ofo au, o fai lava lau tala, ou te ofo i le mafai e nei tagata tafafao mai ai i le taeao tau i le afiafi talu le po. Ioe, i le masina atoa sole o Tesema sole. Ia, o faapea sole leitioa la alii a le lelei ni faatoaga ma ni mea tau mai ia itu o le atunuu, ona e fai mai e laolao toafa tuafale. Ia, ae o le ituaiga mea aemaise le masina o Tesema, e malie sole. E malie lea ua ta matua nei ua ta toe nofo ma ta, e le mafai o ta ita foi. E lua loa ni aso sosoo o ta tafao faasoloatoa i aso e lua, ta te faalogo atu ai i lota tino, matua le sao lava le lifestyle le i ai. Mo'i lava lau tala sole. Ta te lagona lava, e le tulia foi i le lua aso, tasi le aso. Tafao mai le taeao e tau i le po. Ai, sole. E matua le make sense lava i le, ia e le afaina, leaga o pei o le celebration lava o aso fiafia, o le Kerisimasi ma le tausaga fou. O mai aso mai ia fina finau le taua lelei le taua ua tau lo tatou Atua e aumai tatou e ona le mana e manu malo e le o tatou e manu malo peitai e mafai ona o Iesu, o lona agaga a auina mai, e mau ai le mana e manumalo. Le itu taua e manomano, ua tautoga fau e manumalo, ae le afaina ne i ai se vaivai, ia faatamatane ma ia faamau ai, e le o i tatou e manumalo, peitai ua mafai ona o Iesu, o lona agaga a auina mai, e mau ai le mana e malo mai. Faafetai i le Atua lo matou Tama, aulia ma le manuia ia lenei aso le vaiaso o le faatafiti o aso galulue ma aso aoga a le fanau. Faafetai i lau leoleoga, o lau tausiga, o lau puipuiga, o lau taitaiga i le ao ma le po, o lau leoleoga i le ulufafo ma le ulufale. Faafetai i tausiga i meaai e tausi ai le ola i la le tino, o le vaiinu, o le ea e manava ai. Ia, o galuega ua matou maua, o a matou fanau le o atu ma le foi mai i faleaoga, o i matou foi na usu i feau ma galuega masani, ua foi atu le toatele i maota ma laoa. Faafetai i avanoa, o laolao, o taimi paganoa o le soifua ma le ola. Faafetai tele. Faafetai i le tele o mea o lo o feagai ma le tagata, a ua faaiuina lava i le manuia ona o le mafuta mai o lau afio ia i matou. Faafetai sili tamae o le faaolataga, lou maliu ma lou toe tu manumalo ia faaolaina le tagata agasala. Faafetai alofa, faafetai ia le faatoatoa i lau afio feagai ma o matou tagata. Ia, valaau i lau afio e te mafutaina i matou i lenei aso. O ni vaega o le tautua ma le auaunaga, ia, valaau ia faapea ona e mafutaina lo matou ola. Tatalo foi tama i se taimi o le a taumavae foi i se taimi o muamua o lenei afiafi ma lenei po mamalu mai au o le pogisa, ia taumavae ma lau afio. Faagaganaina le tautua ma le auaunaga, le vaivai ma le valea o le tagata. Ia o le soona mateletele, ia maua le faapalepale e le au faafogafoga ma le au tapuai, ma le au faalogologo. Ia, ia iu atu mea uma. O a mea ua mafai ona matou faia ma faatino, maua sou viiga e aua lava o matou tagata. Tatalo tama i lau faamagaloga, o oe o le Atua faamagalo e magalo ai o matou sese ma o matou leaga. Magalo matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua ole ma valaau ai. Amene. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. E au i tatou e una le mana e. Ua manatu Samoa o lea ua maea ona ave le tatou faafetai i le Atua. o le Atua lava ua maua tea ia te ia ona lava viiga. Ia, a o lo tatou lava va tapuia ma lau fita faafofoga, ia ma lau tautua atu ia te oe i aso taitasi o le vaiaso. Ia, e i ai lava le talitonuga e le mafai lava ona ou alu ese ma le faapai atu, ma le faatalofa atu Samoa mai lava i ona mauga tetele seia paia ona mauga iti, o paia sautuafafafa, o paia sautuaoo Samoa e afua mai lava i le tai ulaula o le Tuimanua, ia seia paia fili ma puletuu na tauilo ai Malo. Ia, o paia sautualasi, e leai se poto, e leai se vave na te mafai ona autalaina paia ia, ma e leai lava foi se tasi, ioe, e mafai ona toe suia ou sa ma ou faiga, ioe, Samoa, mai ia le vavau seia oo atu i le faavavau. O paia o Samoa, o Samoa e le o se atunuu taliola, o le atunuu tofi. E le se atunuu e faigofie ona autalaina ou paia ma ou faiga. O le mea lea Samoa, ia, o le a nuunuu atu, ia, i le vasega o le faleupolu o latou e feagai ma vaega ia o le soifua ma le ola. E i ai le talitonuga, ia, e faaauau pea ia le faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, ina ia mafai pea ona logologo puialii ia la outou fita faafofoga, ia aua foi nisi o mataupu e le ni mataupu ogaoga. Ia, ae i ai foi lava ma mataupu, ioe, e pei e faasuamalie niu aati, suamalie niu aati i le faalogologo, ae le manaia, e le logo lelei foi ia pe a oo ina taumafai e talatala ia ma tau faamatala lona tino mai ma le taumafai ina ia mafai ona i ai se maninoga, ioe, i le faafofogaaga a lo tatou atunuu i lea vaega ma lea vaega, ia, o le tatou va nonofo ai. O le aso Tofi, manatu o lea ua 18, toe 7 aso. Aso Tofi o le vaiaso lea e pau i ai le Kerisimasi a matou. O lona uiga, aso Tofi lea ua matou i ai, toe vaiaso, toe 7 aso lea e totoe. Ioe, ia ona faamanatu loa lea, ia pe tatou te patipatia ia le faamanatuina o le fanau mai o lo tatou Mesia, o le Atua liutino tagata i le aso 15, ia po o le aso Tofi o le vaiaso fou. Ia, a o le isi aso Tofi la i ona tua atu, ia, e tatou te, o le Christmas Eve, le aso Lulu o le a sau nei, a o le New Year's Eve, ia o le aso Lulu i ona tua atu. Ioe, o le uiga, soo vaiaso lava ia aso ia e lua. Ia ona tatou ulufale atu foi laia lea i lena masina fou ma lena tausaga fou o lo o faapea ona faamalumalu mai, ia aua lava le faaulufale ai o lau folauga ma lau savaliga, ia seia tatou aulia foi ma le manuia lena foi tausaga o faamalumalu mai, a o tumau le alofa ma le agalelei o le Atua faifaipea i lou soifua, ia ma so matou ola. E i ai le talitonuga, ia o le a tatou i ai le tatou Malo, o le tatou o ma le paaga masani, ia le afioga ia Leota Tuivaisigano Moroga i se taimi o muamua, ia le a faataunuuina ai foi, ia po o le itula e 6 ia i matou i Amerika, ia a po o le taimi lena o le itula e 3, ioe, i Aukilani, Niu Sila, ia o le taimi atofa lena, ia e mafuta ma faatasi mai ai ia le afioga ia Leota Tuivaisigano. La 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 la. Ia, e le o uma lava ona tatou tau faamatalatalaina ia mea foi o lo o tulai i le nai toe aso, nai toe vaiaso, a o lumanai ai ia le faamanatuina o le oo mai o le pepe fou, o le pepe o le Kerisimasi. O lo o vevesi le matou fale i mea o faatauga ia, mo mea o faatauga o le Kerisimasi ma faatauga o meaalofa. Ioe, ae pei ona ou fai atu, o le mea lava ta te ia, o le mea foi lele faatoa vevesi lava i le toe vaiaso. Toe vaiaso, ia po o le toe 2 vaiaso faatoa vevesi i le mea o le o faatauga o le Kerisimasi. Ae e le i agai sau tala i le a foi, i le amataga foi o le tatou polokalame ma ni mataupu faatalanoaina, iloa lea ua manino uma, aemaise outou nei i Ausetalia, o Niu Sila, Ausetalia, o nisi foi o tatou i inei, ia, i le faalavelave lea na talanoa mai ai le Malo ananafi i le alii o Pei Tauiliili, ma ia tau talatala mai ai ia le matautia foi o lea faalavelave, o le mea o le tafana e isi tagata o isi tagata. Ioe. Ua fai lava le pule saua a isi tagata, ia, ma ae le fou la ia Amerika, e le fou i le Malo nei, e pei o lea ua sosolo atu i nai atunuu na, faiga masani na e masani ai le atunuu nei. O lea foi la e, ioe, o le mea la e sili na le manaia i le faalavelave lea e tupu mai Ausetalia, e le o ni tagata nuu o le Malo o Ausetalia, pei o tagata fai atu. Ua latou, o lea e aumai o le original o country e sau ai le tamā lea ma lona talii, o tagata faapea e faimalaga mai Initia. Ou te iloa po o Initia, Initia, Indians, ou te iloa pe Initia, ou te iloa Initia mai Initia. Ae e i ai lea foi la e faalogologo atu lea tau faitau atu, na faapea na fai malaga lata mai nei i le mamao, ae ua lea ua amata ona saili mea mai ai tagata. Ia, na fai malaga ai i Philippines, i passport Initia. Ioe. Ia, lena la, sa o tagata Pakistana, Pakistan, e, ia, ia, e ni Initia. Pei la o ina lea e tau fai ai sailiga, po o fea le mea e omai ai, pe aisea na malaga i fea, Philippines Islands. Po o le a le mea na o ai i Philippine Islands ia le tamā ma lona talii, e le i o i ni passport Australia, ae na o i passport tusifolau Initia. Pei o na o lo o faagasolo pea ia sailiga o tagata nei. Ia, o ae pei e agaga lava ia le tafanaina o nai tagata Iutaia, Jewish people. Ia anusa foi ni tagata Iutaia. Anusa foi ni tagata Iutaia. Nofo foi lenei, mo le mea o le fasi, o le fasioti e toatele o tagata o le lalolagi. Ae le fai, e le faapea o tatou faalogo atu ua tuuitiitia ai le population o tagata ia. Manatua foi le vaitaimi o le Holocaust, talu ia foi, ia, e oo foi i le taimi o le alii o Hitler. 6 miliona e le faitaulia ai tamaiti ma fafine i le tau faitau atu i le history, ia po o le tala faasolopito. 6 miliona tagata fasiotia, tagata Iutaia. Ma le excuse a le tamaloa Hitler na fasiotia, o i latou nei na fasiotia Iesu. Ae mulimuli ane, iloa ane, e le o le excuse, o le alofaga a le tamaloa o Hitler, e punipuni ai lona faafuafua i le mo le mea o le tagata ia ua pei o tulaga ese le atu Europa o i latou e fuafuaina mo mea o amataga o mea tau pisinisi, tau faiga ia e oo foi i le mea o le fuafuaina o mea tau banking. o le tamaloa Iutaia foi, o le aiga Iutaia na latou initiate ina ma create ia mea nei o tau mea tau banks, mea tau central banks, ma mea uma faapena. E pei e oo foi la i lenei Malo o Amerika, o le tele o mea tetele i nei le Malo o Amerika, they are inventors. E invented, pei e toatele o le au Jewish, e tele ina latou inventina le tele o mea, mea iloga i totonu o le Malo lenei. Ia, a o lea la ua tatou faalogologo atu pei o lea ua toe fafagu ai le mo le mea o tagata faatupu faalavelave. Ioe. E i ai lava le po na ou nofonofo atu au toe oso ae le ata o le tagata kerisiano na alu na tua i totonu o le Middle East. Na taumafai lea e alu e vaai le Mount Sinai, le mauga lea na foi, lea na ave ai e le Atua ia na ave ai e le Atua ia Tulafono e 10 ia Mose. Alu ala manaia ia o nai videos na, seia faasolo ae foi la ina oo i le mea na le mea na faamautu i ai le tagata soifua e igoa ia Osama. Ia mataulia foi ona faamanuia foi le Atua i tagata nei, o tagata o lo latou faamanuiaga o tagata o le vao, o tagata lalafi solo i le vao e latou te pule. Vaai la na ou matamata le na ou vaai i le mea na nofo ai le tamaloa. O le matuai faatauvaa, o le mea na nofo ai le tamaloa lea o Osama Bin Laden. E nofo i uta i le vao sino na mai fale e alu ai lava le auala i luga o le mauga. E alu alu lava tau le alu le taavale foi lele i le gaoa, e le faia lelei se auala e alu i ai. Latou foi la le nofoaga e nofo ai tagata, ua tele pe ua tui pomu i nisi osofaiga, ae laiti lava nai fale o totoe o lo o nonofo ai tagata e vaaia. Ioe, o le toeaina matua, ia, ma fafine, ioe, tele loa pe ni toalua uma o le toeaina lea po o le a le tulaga o i ai. A o le tagata kerisiano na alu i ai e aumai ia faamatalaga o le mea e nofo ai le tagata lenei e igoa ia Osama Bin Laden. Lea la ua tatou vaavaai atu i le foliga o le tupu mai o le faalavelave lea i totonu o Ausetalia. Ia, o lea la e foliga mai o le tagata, it's an Indian, Pakistan, pe a faapea o i ina e sau ai, originally, ia, ua faaipoipo atu i se tamaitai Ausetalia, e afua ai o ia la ma lona atalii, lea na initiate ina ia le faaletonu ma le faalavelave lea, ua logo i ai le lalolagi i le 16. 16? Yes. 16, e 16 i le tama o le tamaitiiti lea ua maliu. Ioe, o lona uiga toe ala o le tamaitiiti ua maliu lona tama, ia ma nai tagata Jewish people, 15 maliliu i le lea foi faalavelave matuia e le matagofie i se faalogologo ma se vaai. Ia, pei o nai tala amata na o le tatou polokalame e taua i le tau vaavaai e faatalitali foi ia le. Ou te manatua foi lau fai atu foi lele i le fono a le Palemene lea na uma atu nei. Faafetai ua ou maua le na ou fai atu ia outou, ou te le taliaina le tala a le tamaitai le pule o le SIFA, ia po o le CEO o le SIFA. Ou te le iloa le igoa o le tamaitai, ae i ai se isi na te iloa le igoa o le CEO a le foi a le SIFA. Tago le sisi e tuu mai luga i i. Le faapea o le loia le tamaitai. Ou te le i Ou te le i ia foi, ou te le i taliaina na o au a ia. Ou te le i taliaina na o au le tala a le tamaitai ina ua fesili, leaga lea ua faaseseina ai ma tagata o le Palemene. Na fesili i ai, pe i ai la se mea sese a Samoa na fai i le EU ua mafua ai ia ona toe malosi mai ia le Union o tagata Europa i le faataoto pea o le igoa Samoa i le blacklist. Ae na ou fai atu lava, ou te le taliaina au na tala. Fesili ia pe nei se mea sese Samoa na fai, fai mai leai, leai se mea sese na fai. A lea na ou fai atu le tala. A lea la ua tautino e Tuilaepa. Tuilaepa himself. O le tausaga e 2018, na misi ai e le SIFA. Ioe. Ua o le iloa po o le a le mea ua na miss out ai e le SIFA. Ona submit reports i le EU, lipoti o mea uma ia, po o lipoti o pisinisi faava-o-Malo ia na lesitala i Samoa, po o le a lava ituaiga lipoti, ae na misi, o le mea lea na misi e le, e le SIFA a le tatou atunuu. O i ina la, lea la na fai mai Tuilaepa, o si sasi lena a Samoa, na mafua ai loa ona apaapa mai loa ia le ia vaega ia e fa o le Malo Europa, le Union a Europa, ia ma faamalosia loa Samoa e faafalepuipui le igoa Samoa i totonu. Ia o le uiga la lena o lau tala. Ae ou te talitonu foi, e le na o le pau lea, e le na o le pau lea o le mea na sese ai Samoa, ona ua misi e Samoa. Na ou fai atu foi la, ia e sao lava lau fai atu, e leai lava se mea e falala fua, e le falala fua le laau. Ioe. Ae ua ou faafetai lava la, o lea la ua tautino e le toeaina, e sao. E i ai le mea na sasi ai le SIFA. Aua e talitonu la Samoa i lau tala lea e fai atu. O fale e faalogologo le polokalame a le toeaina ma le latou leitio foi lele, le alii foi lele, o ai foi le igoa o si alii ulupoo nai i Ausetalia. Tou o la tou te faalogologo ai, faalogologo i ai ma le manino. Amata ia le pisinisi lea i le tausaga e 1998, o Tuilaepa na amata. Tautino o ia na amataina. E le i amataina e se isi lava tagata o ia. O ai? O Tuifaasisina Sieni Tualeaga Reading. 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 O le igoa lena o le tamaitai. Ia. Na la, lea ua maua atu le igoa. O le 2019, le tasi le afe 1919. Se te faapena, na amata, o Tuilaepa na amata ia le vaega lea. O ia na tautino, o ia na amata le pisinisi lea, ma faatu mai ai ia le SIFA. Ioe. A o le mea manino lava la ia mautinoa, o le taua o le mea lea e vevesi ai nei, lea la e fai mai Tuilaepa ia, lea na faaleo mai e faipule, ana faipule i le taimi o le fono. Ioe, e na te le o lagolagoina pau lava le mea o le igoa Samoa, ae manumanu i tupe. Ia, lena, Tuifaasisina Sieni Tualega, o le igoa lena o le tamaitai lea pule, lea pule le. O le apaapa mai o le a foi, o le EU, po o le Iuni o tagata Europa, ona ua le usitaia e Samoa i le 2000, ina ua misi ia Samoa. Le iloa po o le a le mea na ala ai ona misi. A o le upu lena na faaaoga e le toeaina, o le 2018, na sasi ai ia le vaega lea a le Samoa International Finance Authority. Ioe. O i ina, lea la e manino, a lea la e omai le vaega ia i le fono, e sao lava lau, sao lava lou manatu, sao lava lou masalosalo. Lea ua omai nei tagata talu talu ai le tala faavalevalea a le CEO lea. Fesili, e i ai se mea sese Samoa na fai ua mafua ai ona inaina mai faapea le EU, le Iuni a Europa? Ae fai mai le tali e leai. Lea la ua faaseseina atu ai ma Limoni, o Tuia, o Lupematasila, latou uma ia. O le lea la ua manino i i, e leai la, e sao lava le tatou polokalame. Na ou fai atu foi la ia lea, e le sese le tatou polokalame ma le fai atu. Ou te le talitonuina le mea. Aisea? Leaga foi o le nature, natura o le soifuaga ma le ola, e leai lava se mea o le ola nei e te i ua tupu e aunoa ma se mafuaaga. Lea la ua fai mai Tuilaepa, e sao. Ua sasi le sifa i le tausaga e 2018. Ua le ua misi le sifa ona ave ripoti, ioe, po o ripoti po o tulaga, po o a kamupani, ou te le iloa po o ripoti i le a. A o le mea mautinoa i lea ua tatou iloa nei kamupani sa departments a le Malo, o i latou tonu ia, pei o i latou e tatau ona galulue faatasi. O le SIFA, o le Foreign Affairs ma le Custom, o le toatolu lena faatasi ai ma le Palemia. O le vaega lea na lelei lo latou faatinoina o le pisinisi lea, seia oo lava ina misi le lipoti a le SIFA ma aapa mai ai loa i ai ia ma le tatou, ma le ma le EU. So o le tatou te fiu lava la e fealofai a tatou upu ma tala, e le mafai ona tatou o ese ma le mea ia. O lea foi la ua omai ma faapea mai e le o malamalama le Laaulialemalietoa ma le faigamalo. A lea ua manino. Ioe. Lea ua manino, e le tatau ona toe faia ia mea faapea. O lea foi mea faapea o le ioe. Pei ona fai atu, e sili atu ona taua le faamama o le igoa o tupe, leaga o lea e popole Tuilaepa ma le HRPP ina ne i solomuli ia kamupani faava o Malo ia e lesitala i totonu i i. Manatua, a lesitala i totonu i i tagata ia, tele mea e le totogia se tax i le tatou atunuu, e le totogia foi latou tax i atunuu e omai ai. Aua o le tusa o le latou alofaga lea e alo mai ai ma atunuu la e, ioe, e tele tupe na e agai i ai, na o ese mai, ae omai bank i le tatou atunuu. Lesitala latou pisinisi i totonu o le tatou atunuu. O lona uiga, it seems like, to me, it seems like every year e submit ai reports from where, from every country o le involved totonu o teugatupe nei. Ia te au ia, it seems like it. Pei e faapena, pei o lona uiga, it's a yearly thing. E submit ai lipoti mai lea atunuu ma lea atunuu. Fua la i le a? Fua la i le tele o le faaletonu lea na fai. Lea ua tautino e Tuilaepa, o i na sasi ai le SIFA. 2018. Ia outou talitonu la lau tala lea na fai atu. Talitonu la lau tala lea na fai atu, e leai se, e le falala fua se laau, e le falala fua se niu. Ia o lena. Ou te fai atu e po o le a lava ma lea, e i ai mafuaaga, o le i ai o se igoa o se atunuu, o le i ai foi o sou igoa personally i ni mea o ni soligatulafono. Ia, o le faataitaiga tonu lava lena. O le aafia o lou igoa i se soligatulafono, e te le manao e te ola faatasi, a o la e i ai lou igoa i se soligatulafono. You really don't like it. E te le taliaina le ituaiga mea lea o lou ola, a lea e i ai lou igoa i totonu o se soligatulafono. Tutusa ma le mea lea. E tutusa lelei Samoa ma le feoti atu o le tupulaga lea tupulaga, fananau mai le isi tupulaga, a la e saisaitia le igoa o Samoa i totonu o le Tulafono faa-EU. Ioe. O le mea la lena lea ou te fai atu ai, po o le a le auala lea e aumai e Tuilaepa, leaga o lea ua aumai e toeaiina, o ia na amata le mea lea. I le vaitaimi o taumafai mai e toeaiina o Sam Saili i le fesuiaiga, ia, vaai te manatu, o nei mea uma e pese mai toeaiina, leai ma se faamaoniga. O nei mea uma, na ona tala, it's all history. E le mafai ona tatou fai atu, se i aumaiga faamaoniga o mea na te aumaia. E te vaai ai i toeaiina e sau lava e flow mai lava e tau mai, na ou iloa ai laia lea. O le tele o mea e aumai e toeaiina e pepelo. E le ni tala moni. Ae pau lava lea o le mea ou te iloa ai, leaga ua ou mautinoa le sao, leaga e ta te olo i le natura o mea o le soifuaga. Na sese loa la ia lea o le tala a le pule o le sifa. E leai se mea sese a Samoa, pau lava o lea ua i totonu ia le leai se mea. A lea ua sau lava faagagana ai le toeaina pe pepelo lava lana date, pepelo lana le aso na tau mai. A o le mea ua ou mautinoa, e sao la, o i la lea na faaletonu ai ia le tatou va ma le EU. Ua miss out ona submit reports. A year, I have no idea. A yearly reports, pe every 2 years, po o le a ituaiga faiga, ua misi e le SIFA na fai lipotia, o i na mafua ai na aapa mai loa le EU ma tuu loa Samoa i totonu o le blacklist. Ia, ae fika foi la i ai le misi o le lipoti. E le se mea matuia, e le o se mea foi lele, e leaga o le tala lea ua aumai e toeaiina. Ou te talitonu ai, atonu e i ai se isi mea sili atu na matuia. Na iloa le mea lea o le misi o lipoti na ave na submit report le a foi, a le SIFA i totonu o le EU. Ioe, e fai si matautia tele o ia ituaiga mea faapea. Who is gonna be next? Who's gonna be next? E tuuga mai i lalo pe i se isi na te iloa le tagata e ana fesili lea ua ou fesili atu ai. Who's gonna be next? O lea ua i luga o upega tafailagi ma ua le o toe lilo i lalo le nofo o le isi tagata ma fasioti le isi tagata i upu ma talaiga sese. Ioe. O le tagata e ana le faaupuga lea, o le tagata e suafa ia Pulotu, Sala Pulotu Kanata. E le laitiiti le mea lea na fai nei e Pulotu. E le laitiiti le mea lea. Ou te talitonu foi i le aiga ma le itumalo, e tatau ona mafai ona fai se latou lawsuit i le mea lea. Ioe. Aisea? Leaga e le gata o lea ua... O le mea la e sili ai na leaga, o le e le i aumaia i luga pei e faafoliga le aumaiga foi lele e tau faapea mai ua misi alofa i toeaiina. Ae leai. Na sau sau lava lana mea na, ae monomono mai lava ma si ana mea na. Tuu foi si toeaina foi lele lea na fai lana tala. Ioe. E oo mai le taimi e oki oe, e oki oe, e oki oe. Very sarcastic. E pei e na te aumaia foi lele pei e amusia lana aumaiga ma lana ata lena pei. So e aumai le amataga pei e aumai faafaamaisega foi lele. At the end, e sau ai la ma le fesili lea. O ai la le isi lea o le a sosoo ona oti? O outou le o outou first. O outou faafofoga tatou i ai i le tagata e igoa ia Pulotu. Ma o le tuaiga kenu lava le tasi e i ai ma le leai se eseesega o le mea lea na fai Pulotu ma le tala lea e pisa ai nei le Josefa ma le Malo. Ioe. Leai ma se eseesega o le mea lea ua fai e Pulotu ma le mea lea na fai e le Josefa. O le faamatala mai e le Josefa i le lalolagi, na fono ia le failautusi o le Ofisa o le Palemia ma le Sui Palemia i le Ofisa o le Sui Palemia, and yet e le i ai se mea faapea na tupu. Ioe. O outou faafofoga Samoa, leaga afai o lea e fai mai Tuilaepa i le ulupo lea, e faataua e Tuilaepa ana leitio ia, faapena foi la matou. O le matou galuega folafola, o le matou galuega faamanatu pea, fai fai pea, fai pea, fai pea ma fai fai pea, ina ia aua lava ne i salua se mea i lalo o le fala. Ioe. O outou silasila la outou i le mea lea. Leai ma se eseesega o le mea lea na fai e Pulotu. Ua faasalalau e Pulotu le maliu. Te le iloa e le tagata, o taita foi, e ta te, e sau loa se mea o ta mafaufau se i tau sailiili laitiiti. Na talanoa lea i ai. Leaga e faapena lau tuatua mo oe. E tele lava tala e aumai, e tele lava mea e talafo mai e tagata ia te au. Ae e i ai, ou te feel ina lava i lou tino le sao ma le le sao. And then, ioe, faatali laitiiti lea se i tau saili pe. O le mea lea e tupu, o le mea foi lele e fiafia tagata i le mea o le mea o le aioso, manao e muamua, e manao foi lele, e leaga la o le mea lea ua fai e Pulotu, e le gata ina faapea e fai o ia ua amata le breaking news, ae e sau ai ma lona uiga faaamuamu i le leaga o lea na ia taua lava. O tagata uma ia e fai tala against Tuilaepa, o le ituaiga mea lea e oo i ai o le oti. Pe a tago lelei lava e faitau lona mafaufau ma le faiga o ana tala ia e faalogo i ai. Ioe. Ou te le iloa la po o le a sona lagona i le taimi nei, aisea? O le oso atu ai i i, o lana video lea na fai, oso atu i i, o lana video lea na fai. So se mea, so se tulimanu e oso atu ai, ua up in the air, the newspapers, o luga o le o social media, o luga o leitio, o lo o taoto ai lava le suafa lea o ai? O Pulotu. O le a le mea Pulotu ua fai? Ua faaoti e Pulotu le toeaina matua o le Palemene. Ioe. Ia, Pila, talofa uso, alofa atu i le aiga. Pei o le uiga lena o le tala lea e taumafai atu. Ua aumai i uiga le mafaufau le tagata lea. Leaga e le laitiiti foi le galuega faaleaga a le tagata nei na fai ia te au. Ioe. E le i laitiiti le galuega se i oo ai na ala le tagata nei aumai lana taufaafefe ia te au fai mai a ta le fia o le aso lea e le i avatua sau faamatalaga ma tau atu le mea o le a, ioe, o le a ave au i le a ma le Tulafono ma le a. Ioe. Se i oo ai na ala e interview ae se tasi foi o tamaitai i luga o lana polokalame against me. Ioe. Ua ou fiu lava la e toe fai atu i ai ua, ioe, ua na le, ae o le uiga lea, o lea lava la e lavelavea lava ma oo i ituaiga mea faapea, o le ituaiga mea la lea na te faia. Ioe. Ou te le iloa po o a ni ona lagona, ou te le iloa po o a ni ona faalogona ina ua vaai atu, o la e tai mai le sua a le toeaina i faaaloaloga a le alii Palemia, ioe, i le Palemene. La e saofai mai le toeaina, oka se malo o le tagata sole. Te iloa a fetoai ia le toeaina ma le pasi e malepe le pasi. Ioe. A fetoai tea peato ma se loli pusa sasae e malepe le malosi o le toeaina. A lea ua nofo nei tagata ma faaoti. Se i faauta i ai. Se i faauta i ai. Po o a ni lagona o alo ma fanau a si toeaina. Ia, taoto ia le alo ma fanau o mea mulimuli. A o le toeaina himself. Ia ua ou te iloa o le toeaina e le o se tagata foi lele e ata le toeaina e faalogo mai i nei mea. E matua ofo le toeaina. Ioe. Faaofo le toeaina. E taatia ia la, a o tagata nei, o tagata o lea e taulagi le o e fai latou loia. Na ou vaai atu foi la ma le tusitusiga a le isi tamaitai loia mai Ava Visekota. A ua toe alu atu nei, toe sue atu lana, toe alu atu luga o lana page, ua leai se mea. E le gata i na o fake pages, fake pages a le HRPP. Ioe. Sau, e le gata i lea Samoa, e ese lou faanoanoa i le mea o lea, o le nonofo lava ma tuu ata i luga o le toeaina. Ma foliga mai e aumai faamaisega, ae aumai, e amata le faamaisega, ae afa ane le tala, ua tala faifai, ioe. Ua faifai ma fai mai, ua mea na e maua i lou le mafaufau ia Tuilaepa. Ua tau faauta tatou i ai Samoa. O ai Tuilaepa e nofo ai ma faapea tala e ave i tagata? O le maliu a si toeaina lea na maliu atu nei, pau o le mai ua leva. Ioe, ae na tupu foi ia te au. Na ou taoto foi i lou fatu, ae oo foi ma fai tala fai mai o lou maiga lea ou te oki atu ai leaga ou te le mafaufau ia Tuilaepa. E faauta i mea e fai e nei tagata. Ioe. Afai foi la lea ua faamanuia le Atua ma toe faafoisia lou malosi, afai ae te i ua ou toe oso ia lou fatu, e le faapea la o Tuilaepa. O lou faatamala i au meaai e fai ma lou le koleni. Ia ua ala. Ae le faapea la ala foi la nei te pe afai ne te i ua te i ua faale, le mafai na fai. Te le talitonuina na mea, ma ou te le talitonuina. Ma aua ne i sau lava se isi faapea mai a mea na ala na ou mai o lou le mafaufau. Who is he? O ai e fai mai ia outou na ala na feoti tagata o Tuilaepa? Ia, lotu, ia e silafia, ua matua leaga lau mea ua fai. Ia e silafia, e tatau ona fai sau faatoesega i alo ma fanau ma le itumalo e ana le faipule lea. Tatau ona fai sau faatoesega. Ioe, a o le i liliu mai le aiga, fai se lawsuit ia te oe. Lelei ona, se vaai ua ave e oo lava i ai lou mea o lou faitala pepelo i le atunuu. A o le faiga la o lau, se i faapea foi lele pei e te tau jokes mai le faiga o lau polokalame. A le sauga o matuai e serious lava i le faiga o lau, ae e ogatotonu ae le mea, ua e aumaia i se auala faaulaula. Ua e pei ua e ula mai i le toeaina i lana mea lena, outou uma ia e te ifi, e te ifi. Ua na e faia ma lau ata pei te ata aamu. Ae oo ina faaiuiu lau mataupu i si toeaina matua o le Palemene. Ae faapea lau tala, who's gonna be next? Who's gonna be next? Ua faauta oe i ai i le matautia o le mea lea e te faia. Se faauta Samoa i le tagata ola o lo o faia nei le mea nei. O ai la o outou lea o le a sosoo? Ia, pe a faa-Samoa le fesili lea na fai e le alii. Who's gonna be next? Outou alo ma fanau e faasino i le toeaina lea, ia, po o le itumalo foi, po o le nuu, po o le aiga, toe silasila i le mea lea, na ua i luga ia evidence. Tou te vaavaai totoa i ai ma tou tilotilo po o le a le mea tou te finagalo e tatau ona fai. Ioe, e le i lelei, ma e le pau lea o se tagata ua pai i ai lenei alii ma lenei tamalii i lona faaleagaina o tagata o le atunuu. Ioe. E ogaoga foi le mea a le tagata na fai ia te au. Ua ogaoga. Ae aua le na ma matamata faatasi atu ma lou toalua. Ae ae fai mai la interview i luga o le. Ioe. Matautia. E matuai matautia mea na fai e lenei tagata. Ioe. Ia. E talavou, e fou, e talavou, e fou foi le fofoga fetalai. E fefefe le Palemene pe a ou lauga. E laitiiti toe mai le Palemia o Samoa. O quotes ia, o upu ia na ou faamauina i le faatalanoaga a le toeaina matua lea. E talavou, e fou foi le Fofoga Fetalai ina ua le fiafia i le tuli faalua o ia i fafo. E fefefe le Palemene ina ua talosaga i sona avanoa e maua se taimi e lauga ai. O Laaulialemalietoa, o le Palemia o Samoa, e laitiiti, na te le iloa se mea, toe mai. Ioe. Ia, o lena. Lea ua oo mai tatou paaga foi o lenei aso. Ia i se Ia, e faatalofa atu ia le tautua ma le auaunaga faifaipea a le siufofoga o le taeao fou, tatou polokalame, ia, ua taua o le lupe faalele. Afio maia lau Afioga i le lupe faalele a Taito ma Leota, aemaise le afioaga, ioe, Iva ma Vai. Malo le folau. Ia, po o le lupe faalele foi o Ekalesia, nuu ma aiga. Ia, ua maua lenei avanoa ma lenei laolao, ia, ta te feiloai foi i le ta polokalame masani. Se taimi ona ou talanoa lea e tusa ai ma le ta polokalame talu ai. Uma ona ou talanoa ma e leai ma se mea e sese ai, leai se mea e leaga ai, leai ma se mea e faaletonu ai. Uma ona ou talanoa i latou na valaau mai. Ae taua lenei avanoa, avatu lenei avanoa, ia, e te saunoa ia, lau Afioga Leota, ia, e faapai mai le tatou atunuu, ia, ma faatalofa mai ia Samoa, ma faaeva le tofa, ia, a o faafogafoga le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai Tuilaepa. Na ona ou piitau atu lava i le faamalo, ia faapea foi le faafeiloaiga o le tatou atunuu i se taimi ua sola. Ae na ona ou toe faafetai atu ma faamalo, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu. Ioe, o le lupe faalele le tatou polokalame. Ou te talitonu foi, ia, o tatou uma o tagata kerisiano. Ae a faapea foi tatou te talanoaina ia tulaga o mea o lo o tutupu i le lalolagi nei, ia, e tatou te talanoa lava i le mea e moni ma le mea sao. E pei o le eseesega lena o polokalame i lau faitau ma lau maitau. Nisi foi o polokalame o lo o faapea ona tatou faafofoga i ai, ia, e tele lava foi mea e le tupu ai se filemu. Ae e tatau ona aumai i luma mea e ogaoga ma mea e mafai ona tatou talanoaina. Ia, ona ou faapea atu lea lea, ia, asu ia se ipu aua le faafofogaaga o Samoa o lo o faapea ona faafofoga mai. Ia, fai foi ona tatou faapea ane, ia, ua maumanu le tatou aso ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, pau lea o le tatou ava faatali e mafai ai ona tatou iloa ia le finagalo o le Atua i lenei aso ma le ta faatalatalanoaga. Ia, faamalo ma toe faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa, malo lava le tautua, o lea lava e tautua lava seia oo mai i le taimi nei. Ia, pei o tau malolo ea le isi vaega, a o lea e alu lava oe. Ia, ioe, ou te manatu foi o lea ua tatou i le vaitau o aso malolo. Atonu foi e i ai se taimi o lea vaiaso, ia o le a e fua lava i ai le ola ma le malosi. Ia, e manatu o lea ua e faapai mai i le ta atunuu. E te faaopoopo foi i se faafetai ia ma se amataga na ou amatamea ai i le ta polokalame o lenei aso. Ia, o a mai tapenaga o le Kerisimasi i lou itulagi, ia aemaise lava ia lou lio faaleaiga? Ia, o le taunuu mai foi, ia, e taunuu mai foi o i ai foi nisi foi o valaaulia, ia, ona faapea laia lea ona agai atu i ai. O le taimi nei, ia, o lea lava e pisi lava ia le matou aiga aua le faavasegaina o le aso Kerisimasi, ia, e fai ai foi ia nai foi e toonai, ia, ma sauniuni atu ai e tali le valaaulia, ia, o le pepe fou o le a faapea ona tatou faafesagai atu i ai i le aso 25. Ia, pei o nai mea na o lo o faapea ona agai atu i ai le mafaufau. i le aso 25, tusa o le aso Tofi lena ia matou. Lea la a matou agai atu i ai e faamanatu ai le soifua mai o le pepe fou. Ia, pau lena o nai mea o lo o faapea ona tapenapena i ai. Malo, faafetai. Ia, manuia ia tapenaga Kerisimasi. Se i tapai laitiiti mai ai sau vaai faa i le faafitauli lea e tulai mai i nai o tatou atunuu tuaoi, Ausetalia, i Bondi, le a le igoa o le ai. Le a sau, e ofofogia foi le mea ua tulai mai, aemaise o le vaitau lea e tupu ai. Tuilaepa, o le faanoanoaga lava ia te au i le tulaga lea. Ie. Ua uma ona latou iloa lelei. So se taimi lava e fai ai ni faalauiloa faapea ma ni tulaga fiafia faapea o le au Jews. E tatau lava ona matuai tight le latou security. Ia, moni. Leaga foi e mautinoa lelei lava, e i ai lava le mea e tupu ai i le va lea o tagata Isaraelu ma tagata Musalemi. O le isi faanoanoaga ia te au, ua leva ona taumulimuli ai ia leoleo i le tagata lea, le aualii ia. Aemaise lava la le tama o le tamaitiiti lea. Ae ona la o le Tulafono, pei lava o le mea lea na tupu i inei ia matou i le matou Woolworth lea i New Lynn. Ua leva ona mulimuli i ai le leoleo, ae le mafai ona fai i ai se mea pe taofia pe a. Si tamai taimi lava na le act ai le leoleo lea na mulimuli ai, ae tupu loa ma le mea lea na tupu ai. I le matou Woolworth lea. E faapena uma la le mea lea na tupu nei o. O tala la e sau mai o, ua leva na mulimulitai i ai ia le leoleo. Ae ai a si tamai taimi lea ua le ia ae tutupu loa ma le mea lea na tupu nei. E le mafai lava la ona aveesea le mea lea. Po o se isi 5 tausaga i lumanai, po o le isi foi tailo i ai pe 2 tausaga, ae toe tupu foi le mea lea. Leaga e le mafai lava ona aveesea le mea lea foi lele a le vaega lea a le Musalemi. E faasagatau lava i le au kerisiano ia po o Jews foi. Ona o la lava e na fai mai le Tusi Paia. E faatiga lava le uso matua i le uso laitiiti. Ia Isamaeli i lona uso laitiiti. Ae manaia le mea lea na e pai ai. Ua fiu le aualii ia e fasioti ia tagata Isaraelu se i tulou. Ia. Ia. A la lava e tutupu lava tagata Isaraelu. Ia. Ona tatou toe ola ia lea tatou te autilo i le promise a le Atua lea na fai ia Aperamo. Ia. Le promise la nga le Atua foi le le e faaigoa la o le Abrahamic covenant. Ia. I will make him a great nation, giving him land and blessings, all people. A o le promise pito i sili ala na feikai i ai le au Musalemi ia. O le promise lea o le aumai o Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola o le lalolagi. Ia, ia. E oo mai ala le taimi nei, o lea lava e fai ai le aualii le mea lea. Ou te faanoanoa lava foi lele o le faatamala, o le faatamala. Sa tatau ana matuai tight le security a le Bondi Beach. Aua o le beach nei e toatele tagata e o i ai. A o i pei na fai ai se fiafia foi lele, se faamanatuina o le o aso fiafia a le Pei o mo mea o, pei o mo mea o aiga foi e, festival ia Isaraelu ma i vai tausaga. Na. E tatau lava ona maitauina ia le mea lena. Leaga e so o se mea lava e fai e Isaraelu i le taimi lenei, e tatau lava ona faalavelave tagata. Aemaise tagata nei Musalemi, Palestina, ia, ma tagata nei le e le fiafia ia Israel. Ia pei o lau lena toe autilo i le tulaga lea, Tuilaepa. Manaia. Ia, ou te iloa leaga ua alu lenei vaiaso o talanoaina le mataupu. Na ma pai foi ananafi ma le afioga i le suafa ia po o le susuga ia Tauiliili ananafi. Ia, e le gata i lea o lo o aumai luga o leitio uma ma ia e le pau le mea faafetai i le Atua e le o aafia se tagata o le tatou atunuu. Ia, po o le le i ai foi se tagata, o le tagata o le tagata a. 16 lives, just a lot of people a. Toatele, ioe, sese le taimi, sese le, ia, e moni a au. Tele faatamala. E malie atu le pale o i nei ia matou. Matuai aumai lava le faafetai a Rabbi i nei Isaraelu. Ia le au vaega ia le rabbis a Isaraelu le i totonu o Niu Sila. E ese le well protect o tagata i nei Isaraelu i totonu o Niu Sila. Ona o le toatele lava o tagata ia i totonu o Niu Sila, ia o tatou Pacific Islanders. Aemaise lava Samoa. Ua iloa le mea pito e sili ona fefe ai le Mosalemi i nei i le Samoa. E le whanga le Samoa se i tulou. E fasi le Samoa le ave taatiatia i le falemai. O le mea foi la lena e le taitai lava ona fiu lava vale le aualii ia i nei. Po o le koga, po o le, po o le koga, ia pei o tatou lava ia e lua. O le koga ma le, ma le, ma le, ma le Samoa. O le mea lena e leai ona faigata tele i le aualii ia, ona fai ni a latou faiga i nei. E i ai le aso na, ua na ou laufali i lalo i i i le Christian League. Ae o atu lava le isi aualii i Mosalemi na e toatolu, fofola le fala i le ogatotonu o le malae. Ae ifo ifo i le la. E u la agai o i sisifo. Ae ifo ifo ai foi le lele. Ia na o laa atu lava ou fai atu, kuluga, oe le moa o le auala, oe fofola i ina le fala ae ifo ifo i ina. E le omai outou fofola i le ogatotonu o le malae. A lea ua uma ona totogi e le Christian League le mea lea e matou te faaaoga. Aua la ne i tou toe, ia tutu lava lea i luga ma tomumu. E le i o i luga o le ogatotonu o le auala. O i ina la e te iloa ai, o tagata e faapaitau. Ae ona e vaai mai, o au o le Pacific Islander. A na o se palagi lea na alu atu i ai, e fai finauga ma le laitiiti, ma le au laiti. E pei la o le uiga lena o lau tala Tuilaepa. E faigata tele le aualii ia Mosalemi, na omai e fai ni mea i inei, ona o le toatele o Pacific Islanders lea i inei. Ia. Malo, manaia. Tele ta mataupu ogaoga, ou te talitonu foi na ua tapena mai nisi o ta mataupu. Ae i ai le mataupu lea na ou amata i le aso. Leaga e le na ou, oi oi, na ou oteote atu ai i lau polokalame po o le Aso Gafua. Ia. I le mataupu lava lea ia i le mea lea o le tupe o le blacklist. E i ai nisi mataupu manaia ta te mulimuli i ai. A o le mataupu lea ia leaga lea na finauina i totonu o le Palemene. E le i finauina foi lele pei na i ai isi e latou te fai mai e le e moi lava la maumau na tupe la aveese pe a fai le mea lea ua manatu i ai le Malo. Ma le fesili lava la lea na aumai soo e le aualii pe toafa ea sui o le HRPP na aumai. Sa matou fesili i le foi. E i ai se mea sese a Samoa ua fai? Ua mafua ai ona apa mai le... Ae fai mai tamaitai o le pule e leai, leai se mea sese a Samoa. Lea la na ou fai atu, nonofo nofo ate i au i, a ua fiafia la, ua ou faalogologo atu i le polokalame a Tuilaepa, ia ae tau sao mai loa e Tuilaepa, o le mea na faaletonu, ua misi e le SIFA ona lipoti le 2018. Po o a lava mea na lipoti, pe sao pe sese Tuilaepa, a le faamaonia le tala le fai atu. O upu a le atunuu e le falala fua se laau, e le falala fua se niu. Ae aua le, leaga leaga lou faasese le pule tamaitai lea o le SIFA, ia faipule ia, omai loa faipule fai ai o latou manatu i totonu o le Palemene. O le popolega lena, mo le mea o tali tau faasese. E faasese ai tagata. Ia lea la ua sau ai le latou sifi fai mai, sa, na faaletonu le SIFA i le 2018. Ia, ou te iloa na fai na faalogologo i ai. Ia sou finagalo o le vaega. Manaia tele le mea lea ua e aumaia. Sa ou faalogologo atu lava o e aumaia le tulaga lea Tuilaepa. Ese le manaia o le tulaga lea na e aumaia. O le matuai sese o le faamatalaga lena e leai se mea o tupu. O le financial year e lavevea uma le lalolagi atoa. Moni, moni. E oo mai loa i le taimi o le financial year foi lele e avatu ai le ripoti ma mea na. E tasi lava le masina e ia na na na, na fai atu ai loa la ia lea o ripoti until June, July. Ona release mai la ia lea o isi fundings i ina i le vaitaimi lena, June, July. A o le financial report, e tutusa, e tutusa tasi uma ai lava ia le lalolagi atoa. Moni. Ia, o tausaga uma la, e tatau lava ona ave le financial report. Na e sao lelei lava le toeaina. O lena ua taumafai le CEO na e lafi mai tua o le latou sese lena na sese ai. Ia. A lea la ua aumai ai le ituaiga faamatalaga lena, lea la ua tuitasi mai lava e le aualii ia. A. Tasi lava le mea na ou pick up ina i le aualii ia. Taumafai e aveese mai le atunuu mai le blacklist le leaga o le mea lea ua oo i ai. Ona o le latou vaitaimi. O le vaitaimi o le HRPP lea na tupu ai le mea lea. A. A lea la ou te iloa lelei lava. O le mea lea e tuli atu e Laauli, Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta, ia aveese Samoa ma le blacklist. Ia aua ne i tauleagaina le igoa o Samoa. Pau lava le mea. E mafai ona toe maua tupe. Ia. Ae a faapea ua tauleagaina le igoa o Samoa, o le matuai mataga lava. So o se Samoa lava i le lalolagi lenei e malamalama i le mea lea i totonu i le mea lea e fai mai ai ia le CEO lea, e matua mataga. A. E mataga uma atu ai lava ma tatou ia e fai pisinisi i fafo i le lalolagi lenei. Ua leaga e aua le aumaia le ituaiga tala lea faapea o le 70% la e sau mai o i Asia, ae pe na o le 10% lea i le EU. Pei lava o lau tala foi, pei lava o le ta tala foi lea na fai foi i le vaiaso lea. A e togia le maa i lalo i le aliki kai, tamai maa e oo lava i lalo o le aliki kai. Maa tele e oo lava i lalo o le aliki kai. Tamai blacklist, o le blacklist tele e tutusa uma. A, ua tauleagaina le igoa o Samoa. O le mea pito e sili lena na taua ia tatou. O i la, lea tatou te vaai atu i ai, ituaiga faipule faapea, pau le mea la e o atu ai i totonu i o o le tupe. E le o atu mo le lelei o Samoa. A, ua ana o atu o le lelei o Samoa, e matuai finau lava e tatau ona aveese ia Samoa ma le mea lea. A o le a le mea la e finau ai? Fai mai, oi, o lea e mafai lava ona fai mai tatou loans mai o, e mafai lava ona tatou o e aumai fundings mai o i Asia mea na. E le o le, e le o le agaga lena lea e fai atu ai. O le agaga o le aveese mai o tatou ma le, ma le, ma le blacklist. Tutusa lelei lava ma le mea lea. O le fai mai, o la e mafai lava ona fai tatou aitalafu. Ia. E leai se mea o le a alai ai fua ona tatou taumafai e totogi tatou aitalafu. Ae na o atu loa le FAST, taumafai loa e totogi atoa le aitalafu. Aisea? E le o le tupe, a o le mataga o tatou. O le mataga o Samoa. O lona uiga o tagata nei, e le o toe kea ia Samoa. Pau lava le mea la e kea i ai o latou tupe e maua mai, uma. Ah. Moni lelei Leota, e pei e faigofie ona malamalama le ta mataupu lea. Te manatua foi a o tapena le palota o le 2021, ua sasao faaafi le taumafai e aumai ia totogi lafoga a faifeau. Tupe. Money, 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 money. O le a le faamoemoe o tupe ia, ona ua tau leai se tupe e apa i ai, totogi aitalafu. A o lea la na palota ia lea foi, na fai le tala a le Malo fou. Lea la na aumai le Malo fou faamaga, e le faia ni, a o tupe lava ia, alagatupe ia na maua e i ai le remittance, o le tiute, the same, the same le alagatupe, lea na faaaoga e le a foi, e le HRPP, lea na aumai le FAST, run ai Samoa i le 4, 5 tausaga lea le uma le 5 tausaga. Totogi ai aitalafu, totogi ai isi mea, ma run ai le Malo. I alagatupe uma ia na faaaoga foi e le HRPP. E aunoa ma le apaapa i tax a faifeau. Lea foi la ua oo mai i le mea lea, o lea foi la fai mai e le, e pau le faanoanoaga, a oo la ina toe faasolomuli ia kamupani faava-o-Malo ia e lesitala atu i Samoa, tele le tupe a Samoa o le a misi. Tele le tupe a Samoa o le a leiloa i le mea lea. Ia, o le vaaiga lena i ai i le mea atoa lea. O le a sau silasila i ai? Tuilaepa, o le a le mea ua ala ai ona avea Samoa ma centre o le aufaipisinisi milionea ia le a faapea milionea, le a mea leai ona le teu latou tupe i o i i atunuu la tetele la e, a. A le a le mea ua fai ai Samoa ma latou ofisa teutupe? Aisea? Leaga e leai ni tax. Alofaga. O fea la le mea e sau ai le ituaiga faamatalaga lea o le a lusi Samoa pe a faapea e o ese ia kamupani? Sese lena faamatalaga. Ka sese lava. E le lusi tatou i ia kamupani. A. Pau le mea, e mafai ona o atu e invest i o. A ia invest la, ia tuu i luga ia, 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 ia tupe foi le le le, le tax ai o ia tatou. Ma le lesitala. Ma o le mea e ala o atu i o Samoa. Ioe. Tusa o lea e o atu e lalafi atu i Samoa e teu ai latou tupe i Samoa. Ia, a o le lesitala sa tatau lava ona vaai lau vaega pe tuu i luga i le 1000. Ae na o le 300 US. Ae te silafia uma mea o milionea kamupani e o atu i Samoa e lalafi ai ma nana ai a latou teugatupe. Ae o ese mai ma atunuu la e i ai, e le pay tax ai, e le pay ai ni latou tax. O le a le tau o le mea, tax haven. Ia, ma le vaega lea o le Panama Papers. Pei o vaega uma ia o lea se uma mea o tupe palapala foi ia e teu atu i le tatou atunuu. Anyway, ia, se i toe aumai la sau faamatalaga i le taua. O le mea, le isi mea na aumai e le toeaina o le le mafai ona galulue faatasi o lana taitaiga faapalemia, o le custom, o le foreign affairs, o le central bank, ma le SIFA. Pei o i latou ia sa tatau ona na solve ina le faafitauli lea, o le aveese o Samoa mai blacklist. But e le i mafai ona latou faia. Aisea? E le o mafai ona fetaui loto ma finagalo i se mea lelei e tatau ona faatino. Ia, i vaega ia o le Malo, Foreign Affairs, o tai le tiute, o le Central Bank, ma le SIFA, ma le Ofisa o le Palemia, ma le Palemia, taimi o la e Palemia le toeaina. So ana lelei la latou ia, ua leva ona aveese tatou ma totonu o le blacklist. Lea la ua faatoa aumai nei, lea la ua talanoaina, pasia le mataupu. Lea la la tatou talitali po o Ianuari ea po o Fepuari lea la toe talanoaina ai ma ave loa le aveese le igoa. O le sao lea? Ia, o le fesili muamua, o ai na avatua le mea lea e i ai le SIFA i o i Samoa? O ai na avatua? E le i avatua e le Malo lea e i ai nei. O ia la toe sa'i la, o ia nana lea na avatua. O ia O ia foi lea na sainia mea ia. A lea ua fai mai e le mafai ona galulue faatasi. E le mafai e le SIFA ona galulue faatasi ma Matagaluega ia, leaga o i ina lea e iloa e sau ai mea ia o mea ia eseese lea e fai i totonu o Samoa. E le mafai e se milionea ona alu atu teu sana tupe i o, ae pipii mai i ai ma isi Matagaluega ia a le Malo, aua e tax uma ai mea ia. E le faavalevalea la le a foi, ia le au milionea ia na o atu. A lea ua fai mai nei le toeaina e le mafai, ua ala ona tupu le mea lea ona o le le mafai ona galulue faatasi. A o ai na i ai le pule i le taimi lena? O ia. E faafefea ona mafai ona order ina isi tele o isi mau mea ia, ae le mafai ona order ina ia mea uma ia e tuufaatasi. E le mafai ona tuufaatasi leaga o le order e alu atu i i le au milionea. They can't work together with all these departments. Leaga e taofiofi ai loa i ina, ma ua toe tax ai loa i luga o le isi tax. Ona toe oo lava lea i le, sa sili ai ona o i o i latou lava atunuu e nonofo ai ma tax ai faapena. Manaia, manaia. Pau lava la le mea o le ta polokalame, ta lagolagoina ia le faigamalo, aveese mai loa Samoa, ma sefe mai le igoa Samoa ma le lisi uliuli lea. O le sao lea? Ia, o lea ua uma le reading, le faitau galugalua. Ia. Lea la na faaoloolomaau mai ia le afioga i le tamaitai Minisita o Tupe. E tatau ona oo atu ia February ua uma ona toe ona okay mai le reading lona tolu, ina ia mafai ai loa ona ave le ripoti ma aveese ai loa Samoa ma le blacklist. A Ae aua ne i alu le ituaiga faamatalaga lea, e leai se mea o leaga a Samoa o i ai. Lea laina blacklist. Ese le tala lena. Matua tele le afaina la i ai. Tele ia o le afaina la i ai. Ah, tusa lelei lava ma le mea lea e ta te alu ai i totonu o mea nei o financial mentors ma mea ia. Ah, e alu alu lava e tau i ai i le isi taimi. Ah, ta te ita ai foi ta ita ia. Ah, ina ituaiga mea. Malo, faafetai. Sole, se lea foi ua toe agiga sole le igoa o lau tama alii i nei mea alii. Tele ia o le... O le, e i ai le fesili ogaoga lea na aumai e le tamaloa i le faaiuga o lana mea lea na fai nei. O ai le isi tagata le la sosoo ia ia oi ia Tia Peato? Who's gonna be next? Faapalagi mai le fesili. A te tele i o ngā mea ia. Se i tā mai ia i le na tā tilotilo, le le iloga lava na pe atu le manua o le mea na fai e le Observer. O le faatupu o le tala sese, faatupu o le tala pepelo, ma pisa ai le atunuu, ma tuuaia ai Vai ma Lafai i le mea sese na faatupu e le Observer. Le foi la ua fai le, that's exactly the same thing. Faatupu e lou uso le mea lea. Ma tau mai ai. Ua, a pau la le eseesega. Faatupu a tamalo le tala, faatupu a i le mea gata ai mea. Na sou finagalo. Ia au Tuilaepa ua matuai tau lava le ta. Afai na fai le faamatalaga lea ina ia aveese mai ai ia le mamalu ma le matagofie o le oo lea a le susuga ia Laaulialemalietoa, le afioga a le alii Palemia, ma le tulaga lea na oo i ai le maualuga o le faaaloalo ma le itumalo. Afai na faia le mea lea ona o se tulaga faapena, ia, talofa le taimi e maua ai e tagata o le e oo lava i totonu i inei i Niu Sila. Lea ua oo mai lava le faamatalaga lea, tatou sue lelei ia po o fea la i ai. Ua oo loa la ituaiga mea foi lele lea ua oo i ai ia leoleo la na matou talanoa i Samoa. Ua fiu e ave i le faamasinoga ia le aulaiti ia ai aisa. Ae na ona avatu lava toe aumai ua, le lava molimau, le lava molimau. O le mea la ua fai nei e tama na, o le a vave faatamilo ae matua fasi lava ia ave loa e aua ne i toe ave i o i le faamasinoga. Pei foi o le talavui lea na fai. Afai loa ua faigata mea nei, ia ua tau loa ona au loa le tuitui loa. A o lau la lea vaavaai i ai i le tulaga lea. O le tagata, mea muamua, o le taumafai e stir up mea. O le mea lona lua, ia tele ai ni ana likes ma maua ai ni ana tupe i ana mea ia. O le mea lona tolu, o le taumafai loa la e aveese mai le avo, le concentrate o tagata agai i le manaia o le mamalu ma le matagofie o le mea lea na tupu nei. Ia o ona iloa o la e i ai i tua ia le aualii ia le toeaina ma le vaega lea i le faaosoosoga o le alii. Leaga e mafai ona faaosooso mo mea o tagata faavalevalea. Ia. Lea la e faaoso atu ai le mea o le vale, oso loa le vale. E galo ai ana ia, e i ai le taimi e te ua mamao ai tua lona maka i lana mea na. Aua e oso lava ona o la e i ai tagata la e fai mai ai. Pe a faapea lena o le e faaosooso mai se isi o le aualii. Ae a faapea o ia lava ia ua alu fai, ona ia maua ai ni ana likes e tele ma maua ai ni ana tupe i ana mea ia pe a faapea o maua ai ni ana tupe. Ia leai la, o le tagata la o le matuai faaletonu lava o le mafaufau. Faapefea ona ia faia se tala faapea ae na te le mautinoa? A lea na fai le faaaloalo, o la e nofo mai ai le toeaina i o. Ia lea foi ua pipii mai ai ma Visikota i ina i le vaega lena. O lona uiga, o latou uma lava lea lea e faia tala. O latou uma lava lea lea e i ai i totonu o le vaimea lea. Leaga la ou te alu atu ua le toe ua le toe i ai lana fasitala na sa tuu mai luga, ua le toe i ai. Ei, ia o le koiga tulaga na. Ah, na ona omai ia e stir up le mea. Koe olo le le fai mai, oh ia, oh, sorry ua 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 sasi. E i ai le tagata na fai mai e a ma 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 ia a. A la ua uma ona latou faia le the damage is done. Yes, yes. Ua malepe le mea ua uma. Ah, la ua o nei ma koe ma, ma you know, they can easily say sorry. Ah, matua faigofie ai tagata ia le upu na, ia sorry, ua ua sasi ua sese ma ma ma, leai. E le se sese le mea lea. O le matua mautinoa lava o mea ia na fai nei e le aualii ia. Faaleaga ai ia le le ou te iloa o le 99% o tagata na matamata uma i le Ia. I le faaaloalo lea na lea na fai e ia te iloa ae faaoso loa le mea lea a le aualii lea ina ia aveese uma mai ai lava ia mafaufau o tagata ae amata loa ona fekai tagata. Te i loa la lea ua alu uma le tatou ita i ai i le aualii ia ae taatia ai le manaia o le mea la na fai. Ia Can be right, yeah. E luga poga la, a faapea o le aikia lea sa tatau lava ona fai se isi mea. A, fai se isi mea, ae aua le taaalo i le maliu ma le oti. Ia. Leaga e, ana faapea foi o sota tamā lea ke ua, a, le ua ke le pia mai luga o mea nei. Au, ua nofonofo lava ma ou matamata i le aumaiga so matuai to'a le tagata i le aumaiga o le mea. It was so real i lata ita vaavaai atu i foliga o le tagata. O mea ia na ou puepuea, na amata mai pei e aumai faapena e le tagata pei e aumai foi lele feel sorry. Si toeaina matua ma le ae o gatotonu ae lana pei ua aumai pei ua amata ona pei e amuamu le tala foi lele toeaina. E toe manatua le tala a le toeaina lea na fai, o outou uma ia e a ke ke o le a le tou te ifi uma a. Pei e talaata ai le ia le tagata i le mea lea. Lona uiga, na amata mai pei e faamanaia teuteu lumafale le amataga, sau le gatotonu, ua tutui mai i le mea lea, ae faaiu loa, o outou uma e tou te faitala agai atu i le epa, o le iuga lea tou te iu ai. Ae sau ai loa la ma le ata o si Fofoga Fetalai. E tu mai le isi, e tu mai ma le ata o le Fofoga Fetalai. It will be next. Oh, sure. Io. E matautia ia, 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 ia mea tagata sole. E matautia. E le se, e tātou te talie ai fua le, foi lele. A. Ae le, e le matagofie ma mea la le ua oo oo i ai le tau faaleaga. Oo oo i ai e pei o le foi e fealuai le toeaina lea ma, ma i, i ana leitio ia. Ma pei e sau ai faapea o, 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 e i le mea tau o le palau vale tausua. Ioe. E i le mea tau o le palau vale tausua po o le tausua palau vale. Ah. E po o le a lava le ituaiga gagana e sui e toeaina mea, e le toe alu ese le mafaufau o Samoa ma lona tagata matua. Tua leai ia se faatautau o i ai. Ia, se i ta faatalitali la. O le a la sisi polokalame a, le, a lou uso? Ia tau ia o lou uso, aua na e te lelei le lua mafutaga, lelei le lua talua feiloai, ioe. Pe, pe iloa sau e faatoese mai i le atunuu, aemaise le aiga ma le itumalo. Le a se finagalo? Ia, ia au ia e tatau. Ae mo le mea o le tagata foi lele e faavalevalea. Tailo i ai pe sau nei pe na ona fai mai a, oi, ia, ua sese ua, a. Leai ma se salamo o i ai. A, ae faatoese ae le isi salamo, maumau le taimi. A, Yeah. Maumau le taimi. Ae a e faatoese ona ua e salamo moni ia i le mea lea na e, na e faia. Ia, ona tau i ai lea o se manatu e, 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 e tau faamagalo i ai. Ae ia au latou ia, o le tagata o le matuai leai o se fai ai. E oo lava le latou aiga o matuai leai ma se isi o le latou aiga e fiafia i ai. Mea foi na e ala ai ona leai se isi o ona uso e manao i ai e latou e nofo i ai i le mea la e nofo ai. Lea faatoa ou tautala atu nei i mea ia, ona ua matuai lelei le ma talanoaga ma lona uso lea leoleo. O le matuai le fiafia i ai o tama na. Le fiafia i ai ona o le mea o le olaga lea, olaga pepelo o le tamaiti lea, o le tama lea. Ah. O le, e oo lava i le latou aiga ua matuai pepelo lava lenei tagata. Ioe. Matuai ifi ai foi lava ia nai ona ia uso ia, e tasi lava si ona tuafafine lena e tapuasa lea na ou alu i ai i lona 60 tausaga. E na fai mai lava le tala a le teine i ina, faafetai o lea ua vaai atu i nai ou tuagane uma ua faatasitasi mai le aso. Aua e leai se mea a le matou aiga na fai e maua ai le faatasitasiga lea. Ae sue ifo, o le ula lea e le taape ai le aiga. Ah, talutalu ai, o le matuai faafia poto lava ae leai se poto o i ai. O lau foi la lena vaai i ai i le tagata. Leaga o le tagata e faavalevalea, e le taitai agatea i mea ia e tupu nei. Toe fiafia tele le tagata e faaaoga tagata. Fiafia tele e faaaoga tagata, fiafia e fai ana mea ia foi lele, take the attention o tagata. Ae alo la i le Tulafono, pe a alu atu loa la i ai le tagata e alu atu loa e po loa ia matapogia. Ah, vave lava ona tamoe tama ia i le Tulafono. Ah, o mea na e fai atu ai foi lele. E i ai lava la, ia, tailo i ai. A o tatou foi Samoa, e alu alu foi i le isi taimi le tea i le Tulafono, ae alu atu lava ave sao lava i luma o le faleleoleo ae matua fasi faalelei ai lava. Ia ona tusa le faleleoleo i totonu o le faleleoleo fai, o lea ua uma ona ou fasia la e taatia i o. Ah, Aua, aua le loka Ega, o ka loa lea o ita ia koe kau ka ita i leoleo. Ah, o le tulaga lena e oo i ai ituaiga tagata faapea faavalevalea. Ae oso oso agai i leoleo. Ah, oso oso agai i le Tulafono. Leaga o tama ia, o le matuai popoto o tama ia e act i ituaiga mea nei. A latou e faaoso ituaiga mea faapea, ae toe vave tele na o e o e au mai o le Tulafono. E te iloa la Leota, pei uma, pei uma o mai ava na pasia le tala le ia i le fua i le aumai e le alii ua ia mautinoa, ona e pei o lana source lea o mai ava visikota. Leaga na pei na muamua ou vaai i ai le faatoa mulimuli sau i luga o le polokalame a, ae muamua ou vaai i le ia Visikota. O le strategy atoa lava lea a le aualii ia. Ah, le aualii uma ia le i tua fake pages ia ma le ma Visikota ma le alii lea. Ah, na olo lea o tama ia o lafi mai tua i fake pages ia. Ae tulei mai luma le tagata mai lea. Aua e iloa lelei ia, e le mafai e se isi ona alu atu po lele ona e mai. Ah, e loka ai le tagata ae maimau ai ma le taimi. Ah, ou te iloa la, e i ai tagata ia i tua o le mea lea. Ona o le latou taumafai, e aveese uma mai lava manatu ma mafaufau o tagata. Vaai, lately lava i lau toe faitau atu i post ia ua aumai i luga o le... Lea foi ua toe oo mai le mea lea a le vaega lea e omai i fake pages ia. O le laulau vavale mai ma faaleaga mai le Palemia ma mea. Sa alu alu foi i va le mea. Ah, ua le o toe... Ae talu nei na toe alu atu le Palemia i Samoa ma toe faamautu mai le tele o mea o lea ua vaai atu ua matuai. Sole, lea foi ua toe feosoi mai tama ia. Ah. Lea foi ua toe feosoi mai tama ia e omai e aveese le manatu ma le mafaufau o le atunuu. O lea ua alu tasi uma le atunuu ia i i. E o le tala ai foi a le Palemia na fai. Ah. E le o au o le Laauli o le Malietoa le tu atu i. A o au o le Palemia a le atunuu. E le o le Malo o le FAST, a o le Malo o le atunuu. O le mea lena lea e tatau ona malamalama i ai ia le auvaega le fai a latou mea nei o le tau aimaa ma mea na. Sole, ae a pe a lava ia? Ae a pe a lava ia ae omai loa tatou o e fau faalelei Samoa? Lona uiga e leai ma nisi o tagata nei le soona faia tala ia i totonu o mea nei i le Malo, leai ma se isi o alofa i le atunuu. Leota, Ia. E le taitai lava, e le taitai tuua. Aisea? Leaga e solomua le latou taitai, manatua na ona leai o se avanoa fai mai, ia, ua lelei. La ua alu i fafo e ave i fafo le, very childish. Very childish ia ituaiga, ua pei ni mafaufauga o se tamaitiiti laitiiti ia le mafaufauga o le taitai o le vaega lea. Lea foi la e ala ai foi la na faapea tagata ia ma muli pei o tamaiti tagata nei, ona e afua mai le latou taitai. Vai ana o se tagata e tele le tofa ma le faautautaga, Ioe, e le faapea, ia, ua lelei, o le a ou alu. A o le mea lea o le fai atu, ia ua lelei, o le a ou alu i fafo ou te talai. Ia, ma sau lava toeaina. Lea la ua ou faalogo lea ua toe omai le ulugalii lea i fea foi, i totonu o Ausetalia faaauau atu. E le faia la e laua. Ae pei e ese tagata na ua fai atua le polokalame, but still, that's their platform. Te le iloa pe na e faalogologo ai pe le i tau i ai sau vaai. Ou te le i toe faalogologo lava i ai i se... Na saua i faamatalaga, ae ou te le i toe fia matamata i ai i mea a lea vaega. Pau le mea na ou faalogologo i ai o le interview a le alii lea o Sioeli ma le toeaina. Lea na talaata ai ma fai lana tala lena. I le palauvale lea na palauvale ai na. O le mea malie i le toeaina lenei Tuilaepa, tailo i ai po o oulua toe feiloai ma le toeaina i se taimi ua... O le toeaina o le tauaimaa ia. Ae te lua feiloai loa. Se le e toe alofa ia i le akaaka o le toeaina foi akaaka mai ia oe. Pe ia, you know, a tough person. A fai ia le tala, a ua malie lava o le a le mea o i ai, e sau foi ia e te vaai atu ai e le tough. Toeaina lea, leai la. Na ona lua fetau ia akaaka mai ia oe. E toe sui ia e ngā ma lou mafaufau i lou ita le te ita i e le toeaina lea. O la na lea ou te fai atu ai, mea tonu lava ia tau tagata pepelo. Mea tonu lava ia tau tagata pepelo. A sau i luga o polokalame ia, oi, sole te faalogo atu i le, tatuli ifo ia nai fai news, faa tapuni ia nai fai news o lele ma, sole, ae se i lua feiloai la, ia e leai la matua sui lava i ina le toeaina. O le mea lena e fai atu ai lau tala foi lele i le toeaina lenei, e matua leai se alofa ia Samoa o le toeaina lenei. Ana alofa ia Samoa, ua leva na fai sao lava lana ia tala latou ia i le mea e le fiafia ai. Ae taatia le atunuu, aua ne i soona faia le atunuu, ma aua na te soona faia le Palemia. O le Palemia filifilia a le atunuu. Ia, a o le mea la lea ua ou vaai atu i ai, lea ua ova atu lava foi. A lea foi e toe aumai foi e le ulugalii lea, o lea lava i tua uma o mea nei o faamasinoga ia mea nei. Fai o lea ua release, lea ua o. A lea foi ua sui mai le tagata e sau ai i totonu, ia vai ua oo i tamaiti ua aumai ai i totonu i latou mea faavalevalea ai. E tutupu ai foi nei tamaiti, o le tulaga lava lea lea o le a alu ai. Faafetai i le Atua ua na suia le Malo, ua toe sefe mai ai Samoa i le mea na toe o i ai Samoa. Ka fefe sole pe ana le suia nei le Malo. Ia, io. Ta toe pai mai ia i le mea lea leaga lea ua sau toeaina aumai i luga o ana leitio. Ua aumai le o se mea foi lele pei e taumafai le toeaina e aveese ma mafaufau o Samoa. E le i palauvale. E le i palauvale i le Palemia. O lana, o le taimi, e le gata o le taimi na fai e le o totonu o le Fale Fono, o le taimi o le latou break. A o lea la ua sau toeaina fai mai leai. O lana ia tala tausua, o le palauvale tausua. Pei o lou nofo ma fai mai o le palauvale tausua. Ae na uma loa ona fai lana tala tu i luga savali ese. E le se tausua la le igoa o le mea lena. Ae pe tausua po o le a, ua le ava le tagata i le taitai o le Malo. E le o le fale fono, o tua i le lunch room na fai ai, o le compound atoa lena, e i lalo o aao puipui o le Fofoga Fetalai. It's still in the compound. Po o le faleai, po o totonu i, o le mea o lo tulimatai, o le va fealoai o le faipule ma le taitai o le Malo. E tatau lava, e le tatau na salua i lalo o le kapeta, e tatau ona tatou tapisa pea i mea nei, ina ia mafai ona maua se iuga lelei o nei mea faapenei. Tuilaepa faapea o ia le toeaina ma lona atalii e inu i se pa. Ese mai ma le fale. Ae palauvale i ai faapena lona atalii ia te ia. O le a sona lagona? O le a se lagona i ai o le toeaina, pe palauvale foi lele e ula, o la e fai ni la kalaula. A le palauvale sao atu ai i foliga. A, o le a sana tala e fai i ai? Pau lava le tala e fai i ai, aua e te le mafaufau. A, ua e le mafaufau ia te au. Po o fea la e fai ai le tala, pe fai mai fafo mai po o fea e fai ai. A o le faaaloalo, o le mea pito sili lena na taua. O le taitai o le Malo lea. Pe laitiiti pe a, ai ai le tala a le a le au. O lea e tau ia te au le tala a le a le faifeau lea Sasina. Ia, ia. Lea na fai i le faalauiloa lea na alu a le FAST. E ui a o au o le faifeau i totonu o Sasina, a o lou tamā lea, pe a ou oo mai i totonu o le Malo. A. Ae, o ia o le tamā pe a faaleaga. O ia o le tamā pe a oo mai i le Malo. Leaga o ia o le Palemia, o ia o le taitai o le atunuu. A. Taimi nei a i, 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 i le toeaina, faaaloalo i le taitai lea, o lona tamā i le i totonu o le Malo. A. Aua lea, e tatou te le o i mo mea o, o a foi, o matua, o tausaga. Tatou te le o i ni tausaga pe a oo mai i totonu o mea nei. E te Palemia loa, o oe o le taitai o le Malo, o oe o le tamā o le atunuu. A, faaaloalo i ai. Pe e te tamai palauvale pe palauvale tele, o le palauvale lava ua e palauvale i ai. Taimi muamua lea, ua palauvale ai se isi i le taitai o le atunuu. A, taimi muamua foi lea, ua tuli faalua ai se isi i se agasala e tasi. Ia. A. Tele mea leaga lea ua maua mai i le toeaina lea. Ua i tele lava. O se faataitaiga lelei la lea i le tupulaga lea le atiae nei e o atu i o i le... A. O le, o le matautia lena o le mataupu tonu lava lea ua ta talanoa ai Leota. O faleaoga lea ua fai e le toeaina lea i tupulaga lalovaoa o Samoa. Taatia ia la tupulaga lalovaoa o Samoa, o lea e tele le room lea i ai. But o faipule laiti la ua enter atu i totonu. Ma i latou o lo o i totonu o le Palemene i le taimi lenei, o se faleaoga leaga ua fai e le toeaina lea. Ioe, o le isi mea o la e a foi, na te iloa lelei lava lana mea lea e fai. E malamalama lelei le toeaina i ana mea ia e sau faatalatalanoa i fafo. Na sau lea taumafai e ata ma faaseseina ai le mafaufau o nisi faapea, ia vaai, se o mea a kama o le polokiki e faapena ona fai. O atunuu o vale, na o atunuu o vale latou te talitonuina ituaiga tala ia. Leaga aisea, o Samoa, o tatou e lautua i le alofa mea uma. Tatou e le faaaloalo ma le alofa e fai ai ia mea uma. A le iloa la e Tuilaepa, leaga foi o lana mea foi lea na fai i isi taitai o le atunuu, isi toeaiina o Tupua, ae faatoa laitiiti atu i totonu o le Palemene. E pei e faapea, e pei e faatogitogi pea lana i isi toeaiina o Tupua. Na mafua na ese toeaiina o Tupua ma le, ioe. Lea la ua toe, lea ua toe vaai ia i ana mea fai. O le mea fai e le isi, le mea fai e te fai e le isi tagata, e fai foi e le isi tagata ia te oe. Ioe. Lea la ua sau nei pei e togi, e togitogi maa i ana polokalame ia e fai i fafo, i leitio nei i fafo. Ma faaoso leitio ia. Leaga galuega foi lea na fai i le alii lea i Ausetalia. Vaai, o outou lava e faalagolago atu i ai, aua ne i tuua la outou galuega. Leai ma se taimi ma te talanoa ai ma Laauli, faapea mai se tala a Laauli ia te au faapea i mea ia. Tautuana ma oe Tuilaepa ia matua faapea. Ae faalogo la i lana fai lea e fautua i leitio ia. O lana fautuaga foi lea na ave i le ulugalii lea ua, lea ua, ua aafia i le Tulafono. E nofo e faaoso mai tagata foi lea i ai le, e aumai ia lagona. Na alu lea o le toeaina, vaai la lana mea lea e fai nei, lea e ataata mai tua ma fai mai, o fea ni mea ua tau o se palauvale tausua. Sole. E le galo ia ia te au le tala a le isi faiaoga lena. Tama foi ia lea na ou fai atu ai, le taimi o le oral English. Na ona tu lava lau tama i luga o le laupapa foi lele, tago i le pesina, tusi loa ma le A. U G L Y. Say the word Euclid. Ah, ua galo le toeaina le a. Atu na fai foi le foi ta te pogisa taita. Na na U G L Y. Say the word Uclai. That is Uclai. E ku e rongo sika mai ki runga matou vasenga fai mai teacher. The same word fai mai lou tina, fai mai lou tina U G L Y, U G L Y ugly. Fai mai fai. Nofo i lalo, nofo i lalo. Ia vaai outou. O le ugly ma le ugly. I. Tutusa lelei upu na. O se spelanga nga o le spelanga nga o le o le palauvale o lau toeaina le na spela. Ua luka malo faa-Samoa so le upu. Ia, E spela faapalagi le upu ae faa-Samoa le kauga le tamalo. O le siaki. O le tagata o le tagata lava ua matua lava le mea o le pepelo. Ah. Ia e nofo ma ave lana igoa ma i Sipania. I. E oo mai le taimi nei la e lalau e le toeaina, si toeaina i le Palemia o King Pelo. I. Ia. A o ia e ona le igoa. A. E mana vai, a tagata o le matua sifia o le mea. A. A varana. O lona igoa, a lea ua nofo ma faaigoa ai ia, ia Ia, e malie lava mea ia ua talatalanoa i ai, ona e, o vaega tonu lava lea, le toaiga tagata lea, ma lana vaega lea i ai i tua, ua faia le mea pepelo ma mea sao. Ae aumai le mea sao faapepelo. A, e fiu la le Laaulialemalietoa ma Kapeneta ma, a, ma le Malo lea e i ai nei, e taumafai e, fa, e, alatu, e avatu le mea sao, ae sau lava le toeaina ia e fai mai lava e pepelo, pepelo, pepelo. A, ae sao uma ana mea la e sau ma ia. A o lea e te faalogo atu i ai, o mea uma la e lau mai e, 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 e le toeaina foi lele mea pepelo ma mea sese la e, la e fai e, e, e le itu lea le Laaulialemalietoa ma, o mea uma lava na ia lea na fai. Ia, ia. E sao lelei. Ia, o ana faatalanoaga ia, na te tau maulaloina sole ia o le Fofoga Fetalai e laitiiti, e le i taitai i oo sona iloa le mea lea na tuli ai i fafo. O le Palemia o Samoa e laitiiti toe mai. Fai mai tamaloa na ala na, na tuli ia i fafo. E le mananao e lauga. E le mananao e lauga leaga e na, o ia tagata e na te aumaia uma i luga mea ia e nenefu ai. Ma o ia tagata sili ona malamalama i Tulafono. O fea le malamalama i le Tulafono, o la e iloa lelei lava e le latou le lusu fa. Le a le mea e tau o le lusu faitula? E fua i le lunch, e fua i le dinner, e fua i le mea faapena. A fea la pe a ese le taimi na, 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 na valaau ai le break muamua i le aso ananafi? Ese le taimi na valaau ai le break le taimi lenei. A lea ua sau tamaloa fua i le break atu ai le aso. Te iloa e Tuilaepa lau lagona e gana i ai. I. Na ia faia lava le mea ia tuli na ia i fafo. E ala ona manao e tuli na ia, e le fia faalogo i le mea tonu ma le mea sao la e fai mai ai ia le afioga i le alii Palemia, aemaise le talanoaina o le mea lea o ia na aumaia i totonu, a o ia foi lea na ala ai ona blacklist mea ia. Bingo. Lea la e le manao i ai. Bingo. Pelo ia. Bingo. Sa. E mafai foi ona tatou vaai ai i le moni ma le faamaoni. Faataga eki loa i le mea lea. Ah. Na te iloa lelei ia, e le i atoa le 24 itula o le mea lea na i ai. Ae na toe alu atu lava ia toe tuli foi na ia ia aua ne i ne i faalogo i le mea lea, ae ia pasi le pili. Vaai lea na pasi loa, oi le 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 a foi, le Tulafono lea. Vaai na pasi faalua e le a. Ia ua te silafia foi le ota, tatou te le iloa po o le a le aiaiga o le toe foi atu. Pe go through i le failautusi, pe go through e alu atu se isi fai atu Fofoga Fetalai ua i fafo ia. Po o le a lou finagalo, o le a le taimi e sau ai i totonu. A o le mea lea na fai nei, alu atu lava le tamaloa saofai e aunoa. Sali. O la e manao lava e tuli ia. Ona e le fia faalogo i le mea sao. Mea tonu lava lena le ou te nofo au ia ma ou vaavaai ai. Mo le mea o le tagata foi lele o la e guilty, e faapena ona uiga. E au sailiili solo so se vaimea e aua ai ne i ona i ai i totonu o le talanoaga lea. Gagailoga lelei lava tuliga ia i lana tala lea na fai. Ae aua o la e faia i le Laauli o le Malietoa. Ona e le fia faalogo la i le mea lea, ia e pasi lava le mea. Ia. O le mea lena lea na ou iloa atu i le tulaga lea. Lea tatou te vevesi tatou ia i le alolofa i foi lele ua tuli a lea e ama, o la e fia fai sana lauga ma mea na, ae leai. O strategy uma lava na a lau toeaina na, leaga o le tagata ua matua lelei lava o le tagata. Avatu le faaaloalo a le itumalo o ai foi, o le Aiga i le Tai. Ae fai le tamaloa i tagata na oko mai, toe o ma toe faafoi mea na. Nei i ai meaai a le matou aiga. Aua le aumai, ou te le, aua le aumai mea na e pugipuni ai matou, matou te, aua ne i matou tatala i mea sao. O se teena o mea nei, e le se tamai mataga e faamatala ai lou tagata. E tele mau mea faamatala, o lou loto leaga, o lou le mafaufau, o lou le manino ma lou le malamalama i tu ma aga a le atunuu. Ia. Ioe. So, o mea uma, a o lea tatou te mat, o le faaaloalo a le itumalo, a le Fofoga Fetalai, leaga na, na agina i luma na tai, na ave lana sua. So e le faapea la a fai atu e le o i ai o, e o lava tagata e momoli. A lea la um, ana se i faapea la e momoli atu ma nofonofo aua, a le mea lea o le tetee atu e sau pei e talaata mai luga o le ea ma faapena. O se matuai, that's a slap in the face o le mea. What do you think? Sole, o se ika i ngā tele lea ko i ngā ika. O se le mafaufau i ngā tele lea ko i ngā le mafaufau. A o le silisili o mea ia, o se matua le malamalama lava i tu ma aga, lea na e saunoa i ai, tu ma aga a le atunuu, ma le faaaloalogia. E le o, e le o, e le o le Fofoga Fetalai lea na avatua mea ia. O le itumalo. Le itumalo, moni. O le itumalo na avatua. Afai la ua le vaai i le Fofoga Fetalai, ae vaai i le itumalo. O ai la na tutu mai o le itumalo? O tapaau foi o o i Aiga o le Tai. Na faia le filifiliga lea e avatu le faaaloalo. O ai la na tu mai o i le tootoo? O tootoo au o le atunuu. Lea na faia le faaiuga lea e ave i ai o. A o le a lana mea lea ua fai? Ua avae lona faavalevalea, leai se aoga atoa o le poto lea e talai nei. Fea o i ai le poto? Fea o i ai le atamai? Ae te le iloa le tu ma le aga o lou lava atunuu. O tu ma aga na na avatu e le Atua ia Samoa. E le i nofonofo Samoa te i ua maua le tu ma le aga lea. No. Our culture was from God. Pei o le culture a Isaraelu ia na ave i ai. Toi e similar lava la le tatou culture ma le culture a Isaraelu. A faitau le Tusi Paia, o la e fai mai, o faipule ma alii, ma matai i totonu o nuu taitasi i totonu o Isaraelu. Faapena uma lava le system lea i Samoa. Mea lea e leaga ai mo le mea o le tagata e le malamalama i le faakerisiano, toe le malamalama i lana aganuu. Ana malamalama le toeaina lea i le aganuu, ma le taua o le faatauaina o le tu ma le aga a Samoa, o le faaaloalo. O le mea pito e sili lena na taua ia tatou uma. Ua misi le faaaloalo lea. Tatou uma lava na tatou feola ma le ituaiga mea lea. Po o le a lo mafaia ona ka fasia le tagata matua. Yes. Ae sau loa le tagata matua e fai mai sana tala foi lele, e alu loa ma le atoa. Yes. E le taitai ona ta tu i ai. E le faapea ona o lota le mafaia. Ae ala ona ota alu, o lota faaaloalo o le matua o le tagata le la. O le uiga lena Samoa e ese mai ai i atunuu uma. Le a le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei? O atu lava tamaiti laiti fasi le toeaina la e leoleo po i o i. O atu lava fasi. Aisea? E mafua mai o le ituaiga tagata la lea. Ua e pai tonu ai i le mea lena. Na tupu ia te au i le Aso Sa lea na tea nei. Ioe, i le faatasiga a matou ekalesia 5. Ua ou tei le isi toeaina matua o le matou pulega fai faaalia ai lona le malie ia te au ma ma pei ua fai faapea mai atu, ua togiga lou gutu i le apa. Ioe. O lea ua ta malo le, ia fai atu, ia, malosi oe. Then I walk away. Ioe, I walk away. A o le tagata sole, e leai sau mea galo kang kua pupungi le isi uma. Ia lena. Ioe. Malo, sao lelei. Ua savali se ae te iloa. O la sa matou lolotu ma le afoi, sa matou lolotu la ma le tinā o si tama le Rock. Oh. Yes, o ata, Matani kai ma le ata Johnson. Matou lolotu la, tusa o au, o le isi, o le isi toalua, sosoo loa ma si tinā, matou nofoaga i le taimi o le lunch. Ioe. Solo faapito le. Ana ngā pā ni se mea so le te ua alu. Ia ua vaai la i le, i le, i le tulaga lena o lou, faafuaseia ana oso i lou mafaufau. Ia, e te faaaloalo o le matua. Ioe. Ae faigofie ana e tago atu pupuni le isu uma. Tole a tagata sa koko o soni. Oi, sorry. Yeah, anyways, ia, pei o lea ta te talanoa i mea ia. Ia. Ona o tagata matutua nei, ua le matutua ai. E ta te alofa foi lele i le saofaiga lea ua saofai ai nei le tatou faigamalo fou. Na o le afioga i le alii Palemia, tagata tauumi i totonu o le Palemene le saofaiga lea. Ae taga foi lea toe silasila totoa i ai, ia ma si toeaina o Ale. Ia si toeaina o Tea. Ia. Pau lava na o nai tagata tau umiumi i totonu o le Palemene, tau rest, o rookies uma sole. Nga. Io. Tanga lea te tilotilo faale-mafaufau i ai. A ua sili atu la le lelei o mafaufau o le au rookies ia. I le au matutua la ia i o. O le faanoanoaga lena la ua i ai. Ia, a silasila lelei lava i le manaia le tala a Laaulialemalietoa lea na fai i le e Tupufia, Tupufia lea o Faumuina. Faumuina. Manaia lana tuualalo i le i le Laaulialemalietoa. Ia faamagalo o lea ua latalata mai. Ae leai ma sana tala na fai i le toeaina lea. Ia. E fai mai i le itu lea e faamagalo ma faagalo ma o lea la oo mai. Ae leai la se tala e tuualalo ai la i le i le toeaina lea a latou. Lea na fai ai le le o Laaulialemalietoa. Faafetai tele lava. Ae se i fai ifo se tou galuega i ina i le ma toe papatiso le tou toeaina lena. Ai ke silafia foi o le tamaloa sa faifeau. Sa tatau la e faaee lima. Fai se faeega lima ma faatulutulu se. Toe papatiso lelei le latou taitai. A e tau E malie ia isi ia isi matou faifeau ia i nei a Tuilaepa. E i ai la le maliu na ou alu ai, ia ua ou tu atu nei la e fesoasoani atu foi lele i o le doctor ia le tama lea na tu mai o i le i le theology, a o le e faiaoga la i o i Piula. O lenei la ua lau mai lava faifeau foi lele ia ma ou fai atu, ia le isi susuga lea i le faafeagaiga, le isi susuga lea i le faafeagaiga. A o le tagata la lea na ma talanoa, a, ou te le iloa o se, o se, o se faifeau. Ua te i lava i le fai mai, o la ua fai lau lotu. A, Manatua, ou te le malamalama pe ua faauiina o se faifeau pe a. Ia ua uma uma, au koe, ae koe fai mai a ia le doctor ia. E Leota, a o ia ia se isi nei te ua faaletonu lou fai atu, i, lole, nei te ua pau ia tāua. E silasila oe, e i ai le isi faifeau lea, ou te le iloa po ua faauu. Ae lelei lava le tamao i mea lelei. Fai mai loa ma le tala a le doctor ia, ia faauu loa i ai ou lima, a lea o le a avatu lana fua. Ke loa, ke loa Leota, ua ta talanoa i mea, e malie foi lele. E mataulia foi le matou ituaiga, le lotu le EFKS. E pei la le ituaiga lea e i ai au e o foi matou i le felaugaaiga. E o e lalo e taimi na ou lauga i Las Vegas. Alu foi lele ua oo nei la le taimi ua fai, ua amata le lotu, sorry. Ua ou te i lou atu, ae savavali mai totonu toeaiina matutua o le Ekalesia. Tama tetele. A lea ou te alu atu au o le aoao fesoasoani. I sole. Pe toatolu pe toafa tagata sole. A o tagata iloga, e fai atu lava la lau lotu. Pei foi lele ua tau faafefefefe i le mea le, Ai le umi au koe fai atu, ae koe ulufale atu foi ma le isi tagata. Sole, o le faatonu mai Niu Sila. A lea o le taimi fai mai, o le tatou tusi faitau i le aso, o le a maua mai le Evagalia Kenese. Ua Evagalia Kenese i le popole. I, i. E sao ai le makou. Ia, ia. E sao ai le makou, le makou au savavali i le isi vaitaimi lena. Ia, ua matou mai nei, toatele matou, fai loa le faapotopotoga foi lele, lea o le a faaiu loa la se tatalo. Aku loa le, aku loa le matou, le isi matou tama i faifeau na e toalua foi lele, charismatic church. Aku loa ma le matou tama na, ia, talo maia oulua o susuga i faafeagaiga. E i ai la le toeaina o la e tutu lava ma lona tootoo, o le toeaina e le i savali. Tusa na faatalitali ai i ina seia omai uma le au savali foi lele. Sole, tatalo a Atama na amata le tama foi lele, Aleluia, amene. Matua ika le toeaina. Ke loe, na na amene lava uma le isi oso, le isi, na na amene lava fai mai tala le toeaina. Sole, o lua lea. A leai ni tala lelei e fai e le Atua, aua ne i lua toe tatalo. O otegia tama sese ia le Atua. O otegia tama sese ia. E le manaomia le mea na o le aleluia amene ae le tatalo sao. Ia o le mea na e maua i kākama ia ta te talanoa i ai. Ia, Leota e i ai mea taua o le lauga faa-Minisita a le Palemia. Na afea e le Palemia i lana lauga, i ana lauga faa-Minisita. Na ia afea le tulaga o le o le o le tulaga o fualaau faasaina. Na ia afea ai lea la amatamea ia le Palemene i drug tests. Le a sau vaai i ai faale. Ua manaia tele le fuafuaga lena a le Afioga i le Palemia. Leaga o lea lava e saua lava i le isi vaega lea e omai fake pages ia. Fai mai o le Laauli a le Malietoa o le isi ai aisa lea e leai. O lea lava e saua i luga o fake pages ia. Lea la ua aumai sao lava e le Laauli a le Malietoa, o le a amatamea latou. O tatou toe faalogo atu la i le isi aualii ia le tele a faamatalaga i totonu i le i totonu i le i le i le Palemene. Ua sea sea e toe faalogo atu toe tu i se isi i luga o le aualii na e lauga. Ia, o lena ua amata ona tatou iloa atu. Lea ua amata ona tatou malamalama atu i le tagata na, na ua amata ona fefe. Ua foi o le mea e 6 masina i le tausaga e nofo ai i totonu o le system. Ia. Po o le ova atu foi. Ia, po o le ova atu foi. E te fiu lava la e tainu au vai foi e tautilia ai. E leai e test atu lava ua leai oe. Vaai i le alu a le faasologa a foi, resign lea na i ai a leoleo. E oo lava la i le alii lea na prosecutor a leoleo. Lea e tala ai ia nai leoleo laiti. So se le, so se case e ave i o le faamasinoga, ua lava molimau, ua lava ia evidence e ae avatu i, alu le latou tama lea tu i luga i o, ae sau le tala a le latou tama lea, ia e le lava molimau, e le i lava suesuega a leoleo. Na o le feitai ai o leoleo ia e o e fai suesuega. Aua foi e oo loa i le case lona uiga ua matua lava lelei ia molimau ma mea ia ua ala ai ona fai le case. Ia. Ae alu le prosecutor e tu i luga i o ae alu atu faapena uma la le mea lea. Ia faamavae loa ma le prosecutor lea. A lea e maua atu nei le faamatalaga. Mai tasi lena ai aisa lea na i ai. Lea ua faamavae? Lea ua faamavae. Le prosecutor lea, le alii lea o ai ea le igoa o le tagata? Lea o le loia, o le loia leoleo ai foi. Ray, Ia, ia, loia. Ia le ia, ia lea ua faamavae. Ua A faamavae. tasi lena tagata e alu e ave ia cases o le ituaiga tala lena. Lea fai mai ai nai leoleo ia laiti. Le o tagata tonu na lea aumai e positive lana drug test. A tonu lava. Ia lea ua faamavae. Faamavae atu ai ma isi leoleo ia sinia. O Ia. le, o le isi mea na paia e le lauga, o upu ogaoga ia o le foumalo, treason. Aua pe tasi lea upu lea ua taamilo le toeaina lea i tua, ma aumai foi lele faa conspiracy, faufau mai ia mea e leai e le o Laauli na ia foua le Malo a lea foi a Fiame. Na te le o fau, e le o faia e ia mea tau. Aisea le mea ua taamilomilo faapea? Leaga foi la ua i ai le mea o le guilty conscience, la ua na malamalama, that's what he's doing. O lana mea na, o lea ua leva na ia faia. Ae aoga foi alii Leota ta ta te tapisa i mea ia. Ia aua lava ne i leaga ua te i le toeaina i le faalogo atu. O le lauga faa-Minisita, a ua te i le faalogo atu ae oso mai ai le mea lea. Faatonu le foi ua faatonuina ia le tamaitai. Leaga na ou faalogo nei o lana talanoaga, pei e nofo ma counter mai le tala lea a le alii Palemia i lona faatonuina o le tamaitai Loia Sili. Na aumai la e le toeaina faapea, o le Loia Sili o le tagata, o le Loia Sili lea ona e le teitei tuu i le afo, i le tofiga lea. Ina ua mention e le Laaulialemalietoa, o le Loia Sili lea ua uma ona ave e vaavaai lelei ifo mea ia, ua leva ona faatino le mea tau o le foumalo e le taitai o le Itu Agai. E nofo fua la le toeaina i totonu o le falefono, pe mageso le nofo ai sona. Pe ae leaga o le Tulafono e le mafai ona faalava se isi. Tasi na mea ae tilotilo lelei i le mafuaaga na tuli ai le toeaina. Ina e te i le faalogo ina ua afe atu le mea o le foumalo tau i ona taliga. Ia, la sau faafofoga i le tulaga lea. Sao lelei lava. Na ou faalogologo atu lava i ai. O le tasi lena mea ua fiti ai le toeaina. Lo lelei a le toeaina o ia la ua le lavea i le ituaiga mea lea. Ae manatua le mea lea na te aumaia foi lele, e le lelei lana reason la e alai ona alu e fai mea ia. Fai ana tala ia e fou ai le Malo, e foua le Malo. O lana reason la e fai mai, na fai foi e Laauli ia i o i le ia ia i le Malo a Fiame. E le se reason lelei lena mea. E tatau ona aumai lana reason. Ou te le o faia. O au le a ma ma ma. O le talanoaina gaia. O le talanoaina pe a faapea o la ua guilty na ia i le mea lea. Aua le talanoa fua lava i ia le va ia o Laauli ia ma e le faapea la na fai e Laauli na alu lea o gaia e fai ia Laauli. Leai. O le Tulafono o le Tulafono. Afai e sau le mea ae faapea na fai e Laauli, ia lavelavea lava Laauli latou ia Laauli o le Malietoa. But o le eseesega o mea ia o la e iloa lelei e le toeaina. O le va faale faale a foi, faale-pati, lea na eseese ai ia le Laauli a le Malietoa ma le isi vaega lea na o i o, 30, ma le toa-15 lea. O le va faapati. E le se va faapea ua foua e Laauli le Malietoa, ona e manao le Laauli le Malietoa e a foi, e aumai e agaia le Palemia. Leai. O le va ia faapati, lea ua avatu i ai le tala i o, aumai foi le tala a o, lea na ala ai ona tupu le mea lea. A o i, o ia la e foua le Malo, leaga o ia la e manao e, ina ia matuai pau lava Laauli, Laauli le Malietoa ma le Malo. O le mea la lena e le eseese ai mea ia e lua. O le guilty foi la la e feluai ma le toeaina lea, na te iloaga lelei ia, ua lava mea ia le le nona faia, e ave ia e loka i le mea lea o le treason. Yes, yes. Ua lava. Ua matua lava, le mea lena lea ua matua guilty lava le toeaina, nofo ma kuai Laauli agai, Laauli le Malietoa agai i le mea lea. That is not a very good reason. You know, finauga ia le lava ma Laauli le Malietoa. Pe sao le tala lea ua foua le Malo, e ia, pe leai. Aumai ni aga reason lelei. Ae aua le aumaia fua lava le va ia o le Laauli o le Malietoa ia ma o le mea lena ia a manao i ai ia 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 Fiame e alu e alu e ave le Laauli o le Malietoa e e molia i le mea lea o le treason. Ia, o le mea lena ia le va o laua. A o gaia ma le Laauli o le Malietoa, ia ua lava mea ia lea na aumai. Tasi lena mea Tuilaepa na ou faanoanoa ai au. Pei o tatala na fai muamua. O Laauli o le Malietoa, o le tagata e faamagalo. O na tuualalo atu loa le e le Tupufia i ia Laauli o le Malietoa. Sau loa ma lana faamatalaga, pau lava le mea na ou toe maua atu mulimuli ua ou fiafia ai, o le faapea mai, la i ai se taimi. Talosia, afai o faafofoga mai le Laauli o le Malietoa, ia e finagalo malie. Ua tau le ta a le toeaina lea, ua tatau ona fai i ai se fuafuaga. Aua ne i toe aveesea le manatu lena. E tatau ona faaoo le mea lea. E loka loa pe faa, pe i ai se fuafuaga e fai e le, a le faamasinoga a le toeaina lea, ifi uma ma lakou kama ia. Afu uma ma lakou kama ia, ia ona ku mai loa lea na o tagata e agaia le Malo i le Tulafono ma le mea la e manao i ai ia, ia le Malo o Samoa. Ni tagata e agaia le Malo. E manaia le mea lena ua e pai i ai Leota. E sao, ua pei ua faapafala e le foi, e le afioga i le Laauli a le Malietoa i le faaiuga o le, la, o le aso, ona o le vaai alofa i le taimi o le Kerisimasi. Ae la lava o lo o aumai e toe pai ai pe a toe usuia le fono i le amataga o le tausaga. Ae o lona uiga, e le ni tamai mea la ia na tapena mai ai le Malo i fono ia mulimuli. Sao lelei. I la tatau faalogologo atu foi lele i ai i mataupu na aumai. Ae o le tatou feau tulei pea la, ina ia faamanatu pea, leaga e le o nofonofo lelei le toeaina lea e lamalama se mea, ia afaina le Palemia o le atunuu. Ma o le tala moni lena ma le faamaoni. A fua foi ana taamilosaga ia e fai fua i le leitio, vaai foi la ia. E le o nofonofo lava le Laauli a le Malietoa valaau i le tautai ae, valaau ia Savea, valaau mai i, valaau i leitio ia, leai. E le o, e le nofo, seiloga e tau sue i ai se avanoa. Ae a maua foi e matou avanoa, e uma loa le taimi uma, e le faapea mai, Tui, tautuana ma oe ta mataupu ia ia matua tulei mea. Never. E oo foi i taimi o Fiame, a o saofai Fiame, e leai, a lea, o le toeaina lea, lea ua na aumai e sao i luga lana fautuaga e ave i leitio ia. A o lea e faalogologo atu le atunuu. O le a la le isi mea? O le faaoso o tagata nei. Ioe. Ia, ae pei ona ou fai atu, o Savea i lana ia polokalame, o Asiata ma latou i le tautai ae, o au foi nei i Amerika ma taua i nei, e le nofonofo lava se, le Palemia valaau mai e sue se avanoa, leai. O matou e saili i ai le avanoa. A uma foi la le taimi o le faatalanoaga, uma. E i ai foi se fautuaga pe faafautua mai ia i le tautuana ma pau lava le fautuaga lea tatou te faalogologo i ai, tautuana le sausau. Pau lava lena o le fautuaga lea tatou te faalogo i ai, e fesoasoani mai foi pe a maua avanoa talanoa. A o se upu o le taumafai pei ua fou lau faalogo i se taitai, Ae na fautuaina se leitio, tautuana mataupu nei ia aua lava ne i, ioe. So ina la lea ou te fai atu ai lau tala, o le mea le fai atu ina lea, mea tonu lava lea e taua lea, o le faumalo, o le foumalo. O ana taga, o ana aga, o ana uiga, o le uiga tau faaoso lea e fai ma mea uma faapena. Mea ia e taua le foumalo. O foua e toeaiina le malo a le Laaulialemalietoa. O le tala moni lava le fai atu, na afua foi ia, e afua mai i lana tama lea na mai, o le a? O le latou matafaioi, o le latou taumafai e talepe le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua tulai mai. E le se mea fou la, na amata mai le amataga o le taumafai e talepe. O le a la uiga o ia tala? Foumalo. O le foumalo. O le leaga ia o le strategy a le aualii ia. Ia, moni, moni lelei. E nonofo ma fai mea ia, ae galo ia latou. O le matuai tele lava o le aafiaga o latou i le mea lea. La ua matuai latou foua le Malo. E ese le leaga o le uiga lea. E i ai foi ia si ou tau aiga foi. O atu lava le aualii ia aveese ae tamoe mai ai se oeli ae fai ai i si ou tau aiga lea e alu e alu e tutoatasi mai. A la ua uma ona faaalu uma banners foi e o le HRPP e tamoe mai ai. Ese la le leaga o le ituaiga mea lena. E tusa foi ia o lau alu atu lava foua le tulaga o lea tagata. Ua uma ona ia commit i ai i le mea lea la alu e fai le mea lena. Faapena uma le mea a le aualii ia lea ua fai i. Lea la ua vaavaai atu, ua lava ia evidence, lava mo ia mau e mafai ai ona molia la ua la ia ia gaia le mea lea. Lea la ua fiti nei, lea ua matuai fiti lava le toeaina lea i le mea lea ua i ai nei. Ua le iloa po o le a le isi aga mea o le a fai, o lea o le a alu nei e alu e matuai pigi mai lava ia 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 Laauli Laaulialemalietoa ina ia talitonu tagata ia te ia, ae tuuaia ia Laaulialemalietoa i lona taumafai lea e ave le toeaina lea i loka, pe ave i le faamasinoga. Ia. Aua pei o lana pese lava lea, o lea e pese i le taimi nei, o le faatalitali i faamasinoga ia e aafia ai ia le afioga i le Palemia. Lona uiga ai o le tatalo lea a le toeaina o lea e tatalo nei. Ia aumai se tali aliali mai le faamasinoga ma ia aafia le afioga i le Palemia. O le ese lota faanoanoa foi lele i le mea la e taumafai i ai ia tagata. E le taumafai e build le Malo o Samoa, a le taumafai e ave tagata e taloka ma faaleaga le Malo. Pau lava lea o le mea lea ua fai e le aualii ia. Na o le faaleaga lava o le Malo le mea lea ua taumafai e fai. Leaga e oo loa i ooooga ia o mea ia lea o le a molia ai, maua uma lava latou. E leai la se alofa o i ai i le vaega lea i le Malo o Samoa. Na le pau le mea, o le taumafai foi lele ia sao latou i latou mea valea ia na fai. Aua o le toatele ia o le au afu lea o le a afu ai nei i le mea lea. Matuai toatele o le aualii ia na i totonu i le HRPP o le a afu ai nei i mea ia lea e tutupu mai. O lau mataupu mulimuli, ona tuu atu ai loa lea pe o le a si au mataupu, o le aganuu faakerisiano ma le Tulafono. Taua ia o le tafatolu lea, leaga e faamamafa foi e le tatou Palemene. E ese mai i le Kapeneta, Faamasinoga ma le Palemene. A o le tafatolu lea e masani ona talanoaina e le Kapeneta, e fua i ai a latou faaiuga i mataupu talanoaina. O le a? Faakerisiano, Tulafono ma le aganuu. Ia, ona ta vaai lea i le mataupu a Falealili 1. O le a sau silasila i ai ma lau vaai i ai, o fea o tu ai le aganuu? O fea o tu ai le Tulafono? O fea o tu ai le faakerisiano? Tuilaepa, o E i ai lau pepa na tuu e fai ai le mea lea. Religious versus government versus culture equals i le government. Ia. Tusa o le culture faakerisiano ma le Tulafono. Lea e lavea ai le government, aua o le aufaitulafono. Ina ua taunuu le talalelei i Samoa, na talia e le matai o le culture. Lea la e i ai le ituaiga tulaga lea. So o se mea lava e tupu i le susuga i le faafeagaiga i totonu i o, i le nuu, o le matai lava e tu ai i ina i le va lena. Sosolo mai loa ma le Tulafono. O Tulafono nei, pei la na ou talanoa atu ai foi i se isi foi ta polokalame, o le LAW ma le LORE. Tulafono faaleaganuu, lea e i ai le Paramount Chief ma isi chiefs ia e pei o loia lena, Paramount Chief o le judge, ia na sosolo mai loa lea i lalo i tulafale ma, O le loa la lea ua alu atu nei, lea e i ai ia le loa lea palagi lea ua avatu nei, pei la o i ina, lea ua avatu nei, ua sili atu la le loa lena i le loa lea a le aganuu. O le tulaga la o le palota lea lea fepisa ai nei, o le mea sao lava, afai ua omai ia le culture, ua omai le ia Falealili latou ia e avatu i tua le latou mataupu, sa tatau ona talia lelei e le Faamasinoga. Yeah, that's where Sa tatau ona talia e le Faamasinoga, e leai se latou aia e taofi ai fua le mea lena. Le a le mea ua ala ai ona latou taofia? Aisea? Ona o le a le Tulafono? O lea ou te faalogo atu fai mai o le Tulafono 34 ea po o le 37. Ia, ia. Ae a faafefea la le Tulafono ia a le aganuu? A sala le tagata, e ave i totonu o le nuu. Ia. A faapea ua i ai se tulaga foi lele o le a fai se ituaiga mea foi lele se i tulou, o le a susugu pe a, o ai e tu ai i ina? O le faifeau. Ia. Sau lea o le faifeau, faalalolalo atu i le nuu. Solve ai i ina. E solve ai i ina le mea. O palota ia na fai, o palota a le itumalo. Ia. E le se palota a se faamasinoga. Pau le mea a le faamasinoga e fai, a oo atu i ai mataupu ae ua leai se tasi o le itumalo, ona fai lea e latou le faaiuga. Ae a faapea ua tasi le itumalo e toe aumai i tua le latou mataupu ia, lea foi ua tasi foi ia le tagata lea na molia ma le tagata le le victim and the perpetrator. Afai o lea ua malilie foi laua ia e aumai i tua, le a la le mea ua ala ai ona toe aia fua le faamasinoga i le mea lea? Ua fia isi mataupu faapea na let go e le faamasinoga. E i ai mataupu faapea na toe aumai i tua, soalaupule i tua le mea uma ia. A lea ua pau lea o le mataupu, o lea ua uma ia ituaiga tulaga tetele e lua. O le itumalo a Falealili na o atu e aumai i tua, o le tagata na tagi ua manao e toe aumai i tua, ae taofi loa lava e le faamasinoga. Aisea? Ona o lea ua involve ia le HRPP. Ia, ia. Tusa la, i la au la ia, i lau vaai i ituaiga mea ia, lea ua toe tagi lava le HRPP i le HRPP. Ia. Aua lea ua manao si tama ia o se i tulou ia le ia Tuiloma. La ua manao Tuiloma latou ia, e aumai i tua le mataupu. Ae o atu loa le aualii ia, le HRPP, fai mai e leai o latou la lea la take over ina ma involve ai loa i le mea lea. Le a la le mea la ua i ai? La ua o ese uma lava le vaega lea. A lea la ua sau loa le faamasinoga fai mai, leai, aumai uma lava ia molimau ma mea na. Ia. Le a le mea lea ua tatou vaai i ai? Na amata e 60 molimau. Ae oo i le aso na alu atu ai, na o le toatasi le molimau na alu atu. Oo i le aso mulimuli lea na toe fai ai nei le isi faamasino, le isi hearing lea, ae le iloa ma se molimau e alu atu. Lea la ua ave le order a le faamasinoga e summon mai ia le ia molimau ia e toalua. O fea mo e le 60? Leai ma se isi o le 60 na o toe fia involve i mea ia. Moni lelei. O le taua lea o le tafatolu lea, leaga tatau tatou e tapisa ai i le mea lea, leaga na faataua e le Palemene le tafatolu lea ia latou faaiuga fai. Ae leaga la lea ua aumai, pei o lea ua dominate e le Tulafono ia le faakerisiano ma le aganuu. Lea na tau apaapa mai ia le itumalo, se i vaai ane ia le Tulafono e amanaia ia le aganuu, pe a faapea o lea e faamamafa le tafatolu lea. Sao lelei. A o le mea ua tupu, dominate e Tulafono. Leai se tuualalo faale-Ekalesia, leai se tuualalo faale... Ia lea ua alu e faapea. Na tatou omai loa lea faapea, a omai nei la tagata tagata loka, ona faapea loa lea o le tatou atunuu, leai e fai lava le mea e fai mai le Tulafono. Ae le faapena le faiga o le atunuu o Samoa. Afai la ua tatou e faamaonia le Tulafono lea e aumai le Tulafono, o la e toe laga i luga le case o Toomata Nora ma le Fonotoe. O atu lava leoleo toe aumai ia le a foi, ia le molimau ua i totonu o le fale faamasino, e oo mai i le taimi nei le iloa po o fai o i ai. O fea la o tu ai le Tulafono i i? A lea e dominate le Tulafono i ia Falealili. Taumafai mai le aganuu, taumafai mai le faakerisiano, ina ia solve ia i se solve i se auala faigofie mo tagata Samoa. Ae ua dominate le Tulafono le mea. Ia, tatou te tilotilo lelei e taua ia o nai feau ia mo le faafofoga a le atunuu. Tuilaepa, o le Tulafono lea le finau ai nei, le Tulafono lea faa LAW, i i le fale faamasino. A faapea lava e malo le finau a le loia lea, a la e sese ma pepelo le mea la e finau ai, ae fai ifo le faamasinoga e malo ona o le malosi o lana finau ma le tele o ana ituaiga mau eseese pepelo la e avatu, ae malo i le faamasinoga, e malo lava la le mea pepelo. O le mea la lena e ala ai ona fai atu le tala lea, a toe ave i tua i o i le faakerisiano ma le aganuu, soalaupule la ia le matai ma le faakerisiano, maua ai loa i ina le sao o le mea. A o i le mea lea, o le malosi o le finau a le loia, tusa lava pe sese le mataupu e le sao le mea lela, ae a malosi lava le finau a le loia lea, leaga lea e totogi lelei pe fia sefulu afe lea e totogi ai le loia lea, lea e finaua le mea lea, ae malo, e malo lava la, e malo le mea pepelo. Moni. Ma le mea le sao. Manaia. Ia, ona o le ta taimi, avatu le se ta mataupu o i ina na e tapena mai ai, e faauma i ai ta polokalame ma ona o le ta taimi. Ia, e leai se mataupu tele o i ai i le taimi lenei, ae pau le mea ou te matua momoli lava lau faafetai latou ia i le afioga i le alii Palemia i le faaaloalo a le aiga aemaise foi ia le aemaise foi ia le latou le itumalo Sasenitolu. Ese le matagofie. Ka ou toe vaai lea i ai, o au lava na sau fai le tala ua matuai ou le fiafia lava i lau vaai i le faa-Samoa i o i Samoa. Ua sili mamao ai le faa-Samoa a tatou. A o i, na matuai lava ai lou confident i le manaia o le tapenaga o mea ia i le faa-Samoa. Leai se nunumi, leai se mea e felavesai, manaia le faagasologa o mea uma. Faafetai lava i le ua toe tu ai lava i lota loto foi lele lota fia fai mea i mea nei a Samoa lea e fai. Pei o le faiga o mea uma lava, o sua ma suatai ma mea uma, manaia tele. Faafetai ua au lava le faasoa, ua oo lava i tagata uma lava. na i ai i o, na ua i ai le faasolo. Ese la le matagofie ia te au latou ia. Pei o se tala fiafia lena. Lava ia le ta talanoa i ia mea o tala faanoanoa ma mea na. Ae manaia le faaiu lelei le taua talanoaga i le aso lenei, i lota loto fiafia ma lota agaga maemae i lota vaai atu i ai i le tulaga lea. Faafetai atu ai foi ona tele lava o taimi e aumai lava lau tuualalo foi, ou te faalogologo lava i ai i tuualalo ia e te aumaia, e matua line lelei, in line lelei lava ma le mea lea na tupu i i mea ia. Faafetai atu ai i polokalame nei e i ai tatou polokalame, ia faapena foi ia nai uso mai o le tautai ae, ia ma nisi lava o lo o faapea ona latou faia maina polokalame foi e mafai ai ona maua le maamaaga a le atunuu. Aua e pei lava o lau na vaai, o polokalame nei a tatou, le tele ina malamalama ia le atunuu atoa. E oo lava i Samoa. Ese lou faafetaia i lota savali atu ae oso mai se tagata mai o i Samoa fai mai, faafetai lava i le polokalame. Manaia ia o le lua polokalame, le tou polokalame ma si tina ia Moafanua. Mai manaia, ese le matagofie, e tele o mea aoga, o tele foi mea ua matou malamalama atu ai. Ia ua e silasila atu i matou news i nei, e oo lava e oo i le tina na faatau ana popo i o na ou alu atu maua ma le afioga foi i le Mamea. Ma o atu faatau ai ma popo i ina i le tina. Ua te i lava le sau, aumai ma isi popo foi lele e aumai fua ma faatalofa mai fai mai faafetai lava. A o lenei ua ou tu ou faapea, ui, te ua, o se isi foi tina o la na te iloa na taita mai se mea a le. Ae te fai mai leai, o te matamata atu lava i le polokalame. Ia, fai mai e matamata mai lava i le polokalame, faafetai tele lava, na ma fetaui foi ma se tasi foi o uso i totonu o le fale fish and chips i inei i Niu Sila. Ua te i foi lava i le sau faatalofa mai ma fai mai faafetai mo le polokalame. O oe na le fai mai le lua polokalame ma Tuilaepa, ou fai atu, ia, o lena, faafetai foi le matamata atu ma le maimoa atu i le polokalame. O outou na o lea e ala ai ona tupu pea le polokalame ma, ia, na ou sau la ma au ma lau faaoso, ia na o mo mea o koko Samoa foi lea, na ou sau la ave ma au tama ia i lalo i o i le Pak'nSave. Aua o tama na e le misi polokalame. Tusa foi lava pe ou te le i ai i luga o le polokalame, ou te alu atu lava e lolo, a o la e fai mai, sole, manaia le polokalame lea a matou mamata atu nei foi lele ia Tuilaepa ma ia Moafanua, ia, i nisi foi o taimi na o Tuilaepa e sau ai i polokalame. Ia, o le agaga lena o le faafetai, faafetai i le mamalu o le atunuu. O outou na o lea e ala ai ona maua le matou confident e matou te talanoa atu ai pea i mea e tutupu i totonu o, ia ma maua ai foi se tatou faasinomaga foi lea tatou te o e finau e ina ia maua ia tala sao ma tala faamaoni e mafai ai e le atunuu ona maimoaina ia le polokalame. Ia, ma ou toe faafetai atu ai Tuilaepa mo le avanoa. Faafetai tele lava. Faafetai foi i lau tautua, aemaise foi ia lou faletua i nei tausaga e fia ma fia, o lea lava e fai lava le polokalame. E le o faavaivai foi lava lau susuga i le tulaga lea e i ai nei. Ia, o si au na toe faapai atu i le taimi lenei, ae faafetai tele lava mo le avanoa. Tai. Ia, lea ou te manatu o lea ua e tanoa e faauma le ta polokalame, ia ma faafeiloai foi le tatou atunuu. E lagona lava le faafetai foi ia te oe le uso o lou sao i le ta polokalame o le tatou galuega faifaatasi. Tatou galuega faifaatasi o le faamoemoe maualuga ia tapue le faafofogaaga a le atunuu i mea moni ma le faamaoni, ia leaga e le malolo lava le fili, ia ma o tatou lava olaga e le asa ia nei mea ma le soifua ma le ola. Ae faafetai tele, momoli tele atu faafetai ne i te i ua leaga o le aso tofi le vaiaso fou o le Kerisimasi na outou. Ia. Tusa o le aso Faraile, ia ua manatu ta malolo. Ia. Leaga o aso aiga e tatau ona faafetai ma le aiga. Ia, a faapea e mafai ona fai e au ia, aua na o au o le matou aso tofi lenei, a o le aso Kerisimasi na outou. Ia, pe lava se itula se tasi pe, ioe, pau, ae alo ane oe fai le Kerisimasi ma faletua ma tamaiti. Ae ave ia lenei avanoa ou te momoli atu ai ia te oe le uso ma le faletua ma le nofo alo, ia faamanuia atu le Kerisimasi ne i te i ua tatou le toe feiloai. Alofa tele atu i le aiga, a feiloai. Ia, faamanuia atu foi le Kerisimasi ma le tausaga fou i lau Susuga Tuilaepa, ne i te i ua le toe maua se tatou avanoa, faapea foi le faletua ma le nofo alo. Ia, faapea foi le paia ma le mamalu o Samoa, faamanuia atu le Kerisimasi ne i te i ua tatou le toe feiloai i lenei tausaga, ia ma le tausaga fou. Ia, o le a faapea foi ona tatou toe feiloai ai foi i luga o upega tafailagi faapenei i se taimi o i luma. Ia, ae soifua ia Tuilaepa. Soifua. Faafetai. Ia. Alofa atu. Ia, o lena Samoa. Tele lava nei mea tatou te, ae le teitei foi tatou talanoa fua i nei mea. E afua ona tatou felafolafoai ma tatou tufa, tatou te faasoa. Aisea? Ona o le uiga ma le soifuaga o le olaga o lo o tatou, ioe, e le asa lou soifua ma lou ola, ia ma lui, challenges, o lui mea e feagai ma tatou. O lona uiga, e le gata la ina feagai tatou ma lui, a ia malolosi tatou, tatou te feagai ma lui. O le taua ia o le vaega lea e masani ona faauma ai lau polokalame o le mea o le taua o lou vaavaai totoa i mea o faafitauli o le olaga. Ioe, tatou te naunautai lava ia aumai e le Atua le iloa ma le silafia tatou te, ae ou te talitonu, e faigata. Ae o le tatou naunautaiga i le Atua, aumai lona malosi. Mai le malosi faale-Atua, tatou te malolosi ai. That's the only way we can go through i faafitauli. A o se upu o le tatou manao faapea tatou te o e fight i faafitauli ma tatou taumafai tau i le Atua e aveese e le Atua faafitauli ma tatou, e le mafai. E le mafai leaga e silafia e le Atua o le natura lea o le olaga o tatou, feagai tatou ma faafitauli. O le tatou faleaoga ia. Faleaoga ia o le tagata soifua na faia e le Atua, o faafitauli. Afai e te le talitonu lau tala, so o se mea o le lalolagi e te sola i ai, o faafitauli ia i inei Sasae e te sola ai i matu, te alu atu lava lena e faufaulalai mai. Ia, the same faafitauli na e sola atu ai te alu atu lea i luga i matu, a e sola foi i Sasae, Sisifo, po o fea lava le mea e te alu atu ai, the same faafitauli. Ioe, tatou te fiu foi tatou te augani i le Atua faamolemole aveese atu faafitauli ma matou. Leai. E le mafai leaga e aveese loa mea ia ma tatou. Sese le nature, sese le natura o tatou. Ioe. A o le tumau pea o faafitauli, o faleaoga na mo le tagata soifua. Pau le mea e augani ai tatou i le Atua, aumai le malosi faale-Atua, tatou te go through ai i faafitauli ia. Tatou te malolosi ai, tatou te feagai ma faafitauli ia. Ioe. Pau lava lena o le tatou augani, le Atua aumai le malosi. O le malosi o ai? O lau afio e malolosi ai matou, ina ia ia o matou faafeagai ma faafitauli nei i aso uma, aso uma. I o tatou pale ai, tatou te malolosi ai, ia tineia faafitauli ina ua o tatou manumalo i faafitauli. So mea la ia lea e afua ai tatou polokalame. Aisea? Tele le mau faafitauli. Ae afua i nea? Tatou te vaai e tatou te alolofa i le Malo. Tatou te alolofa i le atunuu. Ioe, na e soifua ma ou ola ae ai. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Taitai o le tatou atunuu, i taitai o ekalesia, taitai o aiga. La outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua, ou te faatofa faasoifua atu Samoa.